put in the master. Go, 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 go. Master, sonu lima tau matau i fafo. Sonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Musa musa solo i totonu o le lio. Uu lima faa taamilo. Vaeaga vale sonu, vae tama tau i fafo. Sonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Siva siva solo i totonu o le lio. Uu lima faa taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lou tino. Fusi lau paga i totonu o le lio. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lou tino. Fusi lau paga i totonu o le lio. Go, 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 go. Maga vale sonu lima tau matau i fafo. Sonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Musa musa solo i totonu o le lio. Uu lima faa taamilo. Vaeaga vale sonu, vae tama tau i fafo. Sonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Siva siva solo i totonu o le lio. Uu lima faa taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lou tino. Fusi lau paga i totonu o le lio. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lou tino. Fusi lau paga i totonu o le lio. Tuʻu fesili loʻu loto pe aisea ua e alu ai. Ua ou lagona ai lava le vaivai. Talu lava ona e alu ua le manogi foi o se mea e ai. Ua le tutusa lava pei ona ta masani ai. A mafaufau i le alofa sa teu i loʻu loto mo oe. Taimi uma o le mafutaga, a o lea ua le toe vaaia oe. Toe fo'i mai mo i Talaʻapele, ia ua alofa a ua e te alu ese. Ua ou maʻi manatu ina ua e alu. Ua ou maʻi manatu ina ua e alu. I want you to tell me why you walk out of me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walk out of me, nothing seems to be the same way. Think about the love that burns within my heart for you. The times we had before you went away from me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. Dile, Capelli, Bella, delle quattro. Alu aso o le olaga faigata ua tiga. E le mafai e lou tino ona tatali le alofa. O te tangi atu lau pele alofa mai ua o le lava. Lo'u nei tino ua vaivai le manogi fo'i o se mea e ai lau pele ea i alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai le. Iesu. Lo'u nei tino ua vaivai, e manogi fo'i o se mea e ai, la'u pele ea ia alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai, e manogi fo'i o se mea e ai, la'u pele ea ia alofa mai. Agi mai a o se matagi, se i momoli atu la'u tali. O oe ea ma'u, ua tatau na fa'atalitali. O te tatalo i le Atua, alofa mai mo tāua. Lo'u nei tino ua vaivai, e manogi fo'i o se mea e ai, la'u pele ea ia alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai, le manogi fo'i o se mea e ai, la'u pele ea ia alofa mai. Saosavalevale Iesu e saoa, leai ma se isi na o manu o le lagi. Tele lava e nofonofo tuatasi. Tugamau siosiomia i fugaola. Ai o le pō ua ligoligo, atu ai lou mafaufau i lou igoa. Amoelena e susulu pea, au i tenei ua taualea. O mana mea, na i loko o fea ea. Le masina ua gase toka, ua lavale ai o whangai ai lou loto. Te tele pia po, ua tafia sauloto. Tugamau ua siosiomia i fugaola. O le pō ua ligoligo atu ai lou mafaufau i lou igoa. Amoelena e susulu pea, au i tenei ua taualea. O mana mea, na i loko o fea ea. Amoia oe o sauloto, au i tenei ua le mafai na galo oe. I le tulaga ia pea o koe. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM, ZTR Radio Samoa. O lea ua 2 minutu tea le afa o le 12 i lenei aoauli faatimutimu toe to faatautau le savili i nisi o taimi. Ia, o le aso tofi lenei le faatafitiga o galuega a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e le gata i totonu o Niu Sila, ae faapea foi le tele o atunuu o lo o mafuta mai ai le paia lasilasi o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Talosia o lena e manuia tatou uma i lona alofa ma lona agalelei. Ia, ua tatou oo mai foi i lenei vaega o le aoauli, feagai ai le atunuu ma vaiaiga ma faiga malologa mai galuega sa gapatia mai ai i le taeao. Ia, talosia o lena ua sao i alo ia taumafataga o lenei vaega o le aoauli, ia aemaise foi se tausiga mo si toeaina ma le loomatua aua la fualaau pei o si ou tamā lea ia Solomona Leasi. Ia, ae muamua ona faamalo atu le fetalaiga ia Tietie pei ona i ai le tou mafutaga mai le taeao na leila siuli mai foi se taimi e le i mamao atu. Ia la foi ua uma ona fai ona ia togafitiga, ia aua lava ia mo mea na o gasegase le pipisi e pei ona aafia ai le soifua maloloina. Ioe, e faapena lava lenei olaga. E i ai nisi o pitonuu o Niu Sila, o lea o lo o pepesi ai le faamai o le misela, atonu o la e lausilafia e tatou i le auina atu lea i luga o talafou ma luga o televise foi i nisi o aso. E i ai pitonuu eseese, e le o aofia ai la tatou nei i Aukilani i Saute i le taimi nei, ae pei e matele i luga i o i up north. E talosia o na ua fai tui puipui uma o nai a tatou alo ma fanau i le le te i fau afaina se isi. Ae fai mai le faamatalaga masani na ou faalogo i e feoloolo ia tamaiti. Ia, ae o tatou la tagata matutua ae toe lavea le tagata i le misela a ua matua. Ioe. Ia manatua ma tapou o mea lea o le mai, o le mai lea o le misela. E le gasegase aso le. Ia, aemaise foi le kama foi lele o kagi susu. Ioe. O kama la nga afai ua e matua e koe lavea ai, o le makuā matautia. Ia, ae o lo o faaauauina i le aso, ia le taofia lea o nisi o faigamalaga, ona o le malolosi o savili e pei ona faamauina. O le tala lata mai lea mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua lava le tofia e le tatou atunuu. O le maualuga ma le saosaoa ua oo atu ai nisi o savili, o lo o faamauina e oo atu i le 200 ma ona tupu kilomita i le itula le saoasaoa, ia, o savili e pei ona taua mai lea. O le mafuaaga lena ua mafulifuli ai nisi o loli, loli lau oloa, e pei ona molimauina, ia, mai nisi a tatou lipoti i totonu o Aukilani nei. O pitonuu o lo o faapea lea ona aafia tele, o le laumua i Wellington, o Wairarapa, ia ma le motu i Saute, ia po o le South Island, e pei ona taua mai lea i lipoti. Taofia le tumau femalagaaiga vaalele mai le malae vaalele i Wellington e faapea foi ia Kalai Estate. E le gata i lea o lo o i ai se mū tele o lea e fai mai o lo o tulai mai i ina i le nofoaga e taua o Hanmer Springs, Hanmer Springs. Ia e i ai nisi o aiga o lea ua aveesea i le taimi nei ia tagata ma latou mea totino. E oo atu le 25,000 ia le aofa'i o aiga po o fale e le o ola le paoa i le taimi nei i le itu i mātū o le South Island. E oo atu i le 1,000 tagata pe sili atu ma le 1,000 ia tagata i Wellington ma Nelson o lo o faapea lea ona leai se paoa i le taimi nei. Ua sili atu ma le itula talu ona motusia le eletise. Ia, o nisi o femalagaaiga i nofoa-afi i Wellington ma Wairarapa, o lo o ua faapea lea ona tapunia i le so atoa ai foi ma outou i ina i Christchurch po o ina i Canterbury. O le tulaga lena e pei ona lipotia mai lea i lenei vaega o le aoauli, aua lava le nofo silafia e le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Afai o lea na e fuafua i te malaga agai loa i Wellington, ia pe malaga mai foi i Wellington, agai nei i Aukilani, Wellington agai i Christchurch, ia atonu ona ua silafia le tulaga e faaletonu e pei ona i ai le tau faatautau o savili lea na amata mai le aso ananafi. Ioe, ia, e lelei lava la le fai ma siaki, a, e lelei lava le fai ma siaki. Ia, o taimi o femalagaaiga, ina ne i te i ua e vave ia pe te tuai foi, ae o lo o faaletonu, ia ma o lo o tapunia. Ia, o isi nofoaga lea fai mai, a, e oo atu le 230 kilomita i le itula le saosaoa o Savili. Matua matautia o le saosaoa o nā ituaiga savili. Ia, o lea foi la pei e tau faalogoina i luga i nei i Aukilani, ae le o malosi tele, a, e le o malosi tele mai le savili. Ae a e nofonofo ai i fafo o le fale, e leai sou ofu mafanafana, ke faalogo atu lava foi lele i le sau o le savili, e le gata i le feoloolo o le malosi, ia pe tau sau e masiga malulu laitiiti, e le se malulu tele. Ae o nai vaega na mo lou silafia i lenei taimi o le aoauli, ia, aua lava au fuafuaga faagasolo i totonu o lenei foi atunuu. Ia, faaauau le tatou faatalofa, faatalofa atu ai i paaga masani a le tatou alaleo, auauna paia a le Atua, ia faapea foi, ia, ma tama ma tinā matutua le malosi o le nuu, ia ma tatou uma lava, o lea o lo o feagai, feagai ai ma galuega, tiute ma faiva. Afai o i ai se tamaitiiti na fai atu agalela e alu i le aoga, o le matua viliaka o lena tamaitiiti. O le aso, o lea o lo o faataunuuina ai ia le tetee a le iuni a faiaoga i totonu o Niu Sila e pei ona latou lē talia ai ia fetuunaiga ia ma feutagaiga o lo o faia lea i le va o le iuni a faiaoga ia faapea foi ia le Malo i le taimi nei. Ia peitai la, o lea na saunoa le Minisita o Aoga, o lea fai mai, se ua faapolokiki e le iuni a faiaoga ia le latou tetee. Ia peitai ane, o lea na saunoa le taitai o le vaega a le Labour, le susuga ia Chris Hipkins, e leai, o le mea lea ua tupu, ua ova le taofiofi, ia ma le faasaoga seleni a le faigamalo o lo o i ai nei. O le mafuaaga lena, o lea ua ala ai ona tetee faiaoga. Manatua, e le gata o le vaiaso nei o lea e taua ai le tetee, ae a faapea e leai lava se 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 fofo o le faafitauli, o lona uiga, e toe faaauau atu foi i le vaiaso fou, aemaise ai le vaiaso muamua o suega o aoga a le fanau, aemaise suega o le NCEA. O le masina fou, e amatalia ai suega na o le NCEA. Ae o le tatou masina o lea e taulugaina i lena vaiaso fou i le aso Faraile. Lona uiga, o le aso Lulu o le vaiaso i ona tua atu le aso 5, o le aso na e fai ai suega muamua o le NCEA. O lea e matau atu e muamua ia suega a le vasega 13, ia ma faasolosolo atu ai lava i le isi 3 vaiaso o suega na, suega na a le NCEA Level 1, 2, ia, ma le 3. O lona uiga, tatau ona tatou magafagafa lelei ai tatou matua i le tulaga e pei ona i ai ia nai a tatou whānau foi. Ioe, ia ua ka manga e ese le malosi o pepa lenei vaitau. E kusa nganga whai atu ai ia oe. O leu ke ala atu i le library. O le ma ke whai mea aoga mai, mai, mai. O le mea tāu, ia e silafia ma tātou iloa matua. Po o ngā whea kōnguanga e whai mea aoga ai a tātou whānau. Ia aua e ese lava le vave o le fai mai, aua e te popole, o au lea e saogalemu, bla, bla, bla. Ioe. Ae ese foi le mea la e alu fai. O le mea lena, tatau ona tatou magafagafa, ia, ma tatou malamalama lelei ai i eki a tamaiti ma fanau i lenei foi vaitau o le tausaga. Ia, a fai atu foi la tamaiti ae faapea mai tamaiti, sole, a le faiga lua fai mai o oulua sa lua tafafao i fea ma fea i aso la. Ia, o le mea la lena, e tago lava le tagata ia e tali lana ia fesili, ia pe afai ua mao lau faamatalaga i tamaiti o mea sa fai i aso la. Ia, o le tulaga o mea ia o a foi, o i latou, o lea e solia le Tulafono Tau Femalagaaiga i totonu o Niu Sila. O lea e fai mai le faamatalaga lea ou te faitau atu ai i i, o le alii e 59 tausaga le matua o se tagata sitiseni Niu Sila. O lea sa tolaulauina ia lona iuga i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i i Waitakere i le aso ananafi i lona ioeina lea, o moliaga e oo atu le 37. O le faia lea o ni konekarate faafaigaluega e lagolago ai ia mo mea o talosaga o visa mo tagata mai atunuu e mamao. Ia, ma o lenei tagata, sa ia faia ia lea ia faiga faaalatua ma se faiga faalealofa, ae totogi i ai e nisi o tagata i lana auaunaga le va o le 10,000 agai i le 30,000 tālā. Le va o le 10,000 agai i le 30,000 tālā. Ioe. Matua matautia, ae o le tala fiafia, o le tala fiafia, e le o se Samoa. Auā aga o se Samoa ua ou tau ua saoga atu lava ma le igoa. Ia, o lea la e fai mai, ua leva ona fai le amio sili. Ia, ma e toatele i latou na maumau ai o latou, latou seleni, ma le mafai ai ona maua ni a latou pepa faigaluega i totonu o Niu Sila, ona o le tau faavalea a lenei alii. Ia, atonu o lena e te faafofoga mai i lenei vaega o le aoauli, afai foi o lena e te faia e oe lena mea, o le fautuaga a le tatou polokalame, ina tuu nei loa lena mea o le tau faavalea. Ia, ma le tulaga foi lele o le taumafai e fai ni auala ina ia malie ai se afa o le vaega o le Tulafono, ae saisaitia ai loa la ma le tagata i le isi afa o le Tulafono. O le isi lava vaega lea e faamamafa mai e le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila, o le tulaga foi lele o le afo, ia, o lea ua pau atu lau tala lea na tau fai atu. Ae o lea ou te manatua, e i ai nisi na talanoa mai ia te au, oi, o lea ua ou toe manatua, e le faatauina, e le faatauina ni pepa faigaluega i totonu o Niu Sila. Atonu e le o se mea fou le mea lea. Ae leaga ua i ai tagata ua ou talanoa i ai, na ofo atu e nisi o kamupani e auauna ai nisi o alo ma tama fanau a le tatou atunuu ia ni pepa faigaluega ina ia mafai ai ona taliaina i latou e avea ma tagata nofo mau foi lele mai le se'i o le quota. O le mea la ua tupu, ua faamalieina nei la le Tulafono, o lea ua i ai le pepa faigaluega. Ioe. Ia ona fai mai loa lea o le Tulafono, ia lelei, o oe Kopai ma oe Amelia ma le lua fanau tapena mai, malaga mai loa i Niu Sila. Ona o lea ua fai le stamp foi lele o le nofo mau i luga o le tusi folau Samoa. O le mea la ua tupu, i le tala lea na oo mai ia te au, o lea na faapea mai, na ona taunuu mai lava i inei, e o atu i o i le kamupani lea na lagolagoina pe na maua atu ai le pepa faigaluega. O le pepa faigaluega foi lele o galuega le tumau. Ioe. A o le tala lea na ave i o i le Ofisa o le Femalagaaiga, o le galuega lea e ofo atu i nei i Niu Sila, o le galuega tumau. O le mea la ua tupu, ua saisaitia ai nei tagata nei, aua o le mea muamua e tatau ona fai pe a fou mai le tagata i totonu o Niu Sila, o le ave o fanau e lesitala o latou suafa ma igoa i o le i le Ofisa o Lafoga, ia po o le IRD. E maua mai ai le ina le IRD number. Afai e le atoa pe le ausia e le totogi maua o le tagata po o le tamā po o le tinā po o le aiga atoa, e ia le tino i tupe e maualuga atu nai lo le tupe lea e maua mai ai le fesoasoani a le fanau, ona mafai lea ona fesoasoani mai le Ofisa o Lafoga ma le Ofisa o le Social Development. O e matau mai le uiga o lau tala lea e fai atu. A, o le mea la ua tupu, ua taunuu mai i inei i Niu Sila, ua o atu i o e sue ni galuega i le pepa faigaluega lea ua maua ai nei le nofo mau i le, i le sei o le quota. Ae fai mai, ia, ki faamalosi lau telefoni, a, fafaga faamalosi lau telefoni. Ona e le o ni galuega tumau, o le galuega casual. O e matau mo le mea lea ou te fai atu, o lea ua faamalieina le isi vaega o le Tulafono, a o le isi la itu lea e pei e gegefu foi lele, ia, ua leai se galuega. A leai la se galuega, ua leai se tupe maua. A leai se tupe maua, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ona tigaina ai loa lea o aiga ia i inei, le faamautu mai i ai. Ia, manatua la oe, ua leva ona tatau ona o i o i le, i le IRD, ia ma le Social Development e fesili i ai mo se fesoasoani. A o le a le mea lea ua tupu? Ua le mafai ona agai atu i o i Matagaluega ia, leaga foi e fesiligia ai le mea lea na ala ai ona omai o le galuega lea na ofoina atu. E fia ni o tatou aiga o la, o lavevea i le mea lea? A, ia lena, o le mea lea e fai atu ai. Se e manaia le mea na o le togafiti ae le se mea manuia tele foi. Ioe, se i vagana o la e mautinoa lelei lau galuega. Ia, ona faia laia lea pei ona masani ai. Ia, ae le faapea foi o aiga uma e lavevea ai i le mea lea. A, ou te toe avatu faafautuaga lava le tulaga lea. Afai o na e te galue i totonu o se kamupani, o oe o le Samoa, o na e tou te taumafai e fai ni pepa o tagata o lo o laki mai i le sei o le quota, faamolemole, aua tou te fai mea valea. A, ave le, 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 le mea o le ofo foi lele i le galuega e sau le tagata mai Samoa, sau loa faigaluega ai. Ae aua le ofo i Samoa le mea o le galuega tumau, ae sau le tagata i inei i Niu Sila, o le temp le mea la e maua. A, ia po o galuega le tumau foi lele, e pule lava le kamupani. A manaomia oe i le vaiaso lenei, faigaluega. A le manaomia oe i le vaiaso fou, faamalolo. Ia ma le mafai ai ona o i le WINZ, a, le mafai ona o i o i le Ofisa o Lafoga, leaga foi le fefefe te ua toe tipoti i Samoa. A, mea na e fai atu ai, o mea ia o togafiti, ia e manaia ai sina taimi puupuu. A o lona aafiaga i lou olaga, ia, ou te fai atu e fai lava si umi, ia e fai foi si tigaina. E ui lea, ia, o nai vaega na e mo le silafia o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia Lucia Pesamino Filia, Christina Tanuvasa ma le aiga i ina i Melepone, Rachel Sifa, ia, e faatalofa atu i ina i Glen Innes i Sasae, ia, manuia tele le feagai ma galuega, tiute ma faiva alofi lima. Ka tū o le lagi se i saili mai. 6, 5, 1. Lau pele a ko fea ea oe. Ua ou le faalogo i si ou leo e. Anu o le vao se i tausagi mai. Ka tū o le lagi se i saili mai. E manatua oi o mafaufauga i le masaniga i aso uma lava. Lau amio e saotiu ai, maligi o loi matapeu e tu mai. Lau mama i lou lima, o le aso ua teuina, le pine faamau, lea i lou agaga, e manatua ai le tama mutaga. Mo tupe faamomoli i Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le tatou faapitoa na o le $5 le totogi pe a e faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer te posi mai ai lau tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi nonogatupe i le NPF, Samoa House Corporation, po o le Samoa Land, ma so o se auaunaga i Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Manatua o faasopolia so o se vaega o Niu Sila i o tatou lala. O lo o avanoa foi o tatou ofisa e tolu i Otara, Otāhuhu ma Mangere. Pe faaaoga le Pacific Easy App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga, valaau le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le m-Tālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Health worker strikes are planned for Thursday, 23rd October. Hospital emergency departments will be open for emergencies only. If it's not an emergency, you can visit your GP, urgent care clinic, or book an online GP appointment. Or call Healthline on 0800 611 116. For after hours care in rural areas, call Ka Ora. Find out more at info.health.nz. Radio Samoa. 105.3 Amo. Luitau mo le aso. Ekalesia ua oti faaleagaga. A spiritually dead church. Faaaliga lona mataupu e tolu a o lona fuaiupu muamua. Ia e tusi foi i le, i le agelu o le Ekalesia i Sarataisa. O mea nei ua fai mai ai le ua i ai agaga e toafitu o le Atua, ma fetū e fitu. Ua ou iloa au galuega. Ua ia te oe le igoa ua e ola, a ua e oti. Ekalesia ua matuaʻi oti faaleagaga, a spiritually dead church. O le Ekalesia i Sarataisa, o se ata o se Ekalesia, ua matuaʻi oti faaleagaga. E ola faafoliga i le matagofie o le vaaiga i fafo. E matagofie galuega. E matagofie taulaga. A ua oti faaleagaga. O Kerisiano ola faamaualuluga. E ola taui ma sui. e le alofa i le isi ona uso a tagata. E manao tele ma faaloloto. E faailoga tagata ua na o ia lava ma lona aiga. E manatu faapito i mea na te faia. O mea na, o lo o ufiufi ma tanu i totonu o Sarataisa, ma ola ai Sarataisa, pei o se ekalesia ua lelei ma mauaa faale-faatuatua. Ae fai mai Iesu, Ua ou iloa au galuega. E matagofie i fafo i le vaaiga o mata, a ua matuaʻi oti ma e mativa faaleagaga. Samoa e, ua tele ekalesia i nei aso e ola faafoliga i le vaaiga i fafo, a ua matuā oti faaleagaga. E tanu le ola faamaualuga. E nanā le ola tauimasui. E ufiufi le le alofa i le tagata mativa. E ufiufi le leai o se loto faamagalo. E fia sili ma ola faasausili. E manao i mea a isi tagata. E faaloloto ua na o ia lava. O nisi na o mea, ua matuaʻi oti ai Sarataisa i lona agaga. Fai mai Iesu, A e, a e loto alofa, a e onosai, ma e taofi mau i le suafa o le Atua, e foaina iā te oe laʻei sinasina papaʻe. O laʻei ia e ave i le tagata ua manumalo ma tamaoaiga faaleagaga. O le lanu paʻepaʻe, o le faailoga o le manumalo ma le faamamaina i lona tamaoaiga faaleagaga. Samoa, o le lanu paʻepaʻe, o le lanu lea a le Atua e foaina iā te oe pe a e tamaoaiga faaleagaga. O si loto faamagalo, o si loto alofa, o si loto fesoasoani, o le loto mamā, ma le agalelei i le tagata e vaivai. O laʻei papaʻe na a le Atua ua faaeaina ai le tagata e onosai, e faamaoni ma taofi mau i le suafa o le Atua. Tatou tatalo. Le Atua e, aʻoaʻo mai i matou, aua ne i o matou pei o le Ekalesia i Sarataisa, e tamaoaiga i le vaaiga i fafo, a ua oti faaleagaga. Foaʻi mai iā te i matou le loto alofa, le onosai, le faamaoni ma le taofi mau i le Atua. Tatou ia ma lāua fio i feau ma galuega o lenei aso, e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. In this update, more regions have been added to red wind warnings covering southern and central parts of the country being hit by destructive weather. Parts of Southland, Clutha and Stewart Island have joined Canterbury, Marlborough, Wellington and southern Wairarapa. Severe northwesterlies gusting to 140 kilometres an hour are slamming exposed areas. About 50 people have been evacuated in Hanmer Springs because of a large vegetation fire on Medway Road. Power is slowly being restored to 80,000 South Island homes. In Wellington, flights are cancelled until at least mid afternoon and trains suspended until 6 pm. Bluebridge ferry sailings are cancelled. Power is out to hundreds of homes. State Highway 2, Rimutaka Hill is closed, and flooding and debris have closed State Highway 58 in Porirua. Regional Emergency Management's Daniel Neely says major disruptions are likely this afternoon. This is not your average windy spring day in Wellington, so we really want the public to take this seriously. Mega strike rallies are picking up steam across the country. More than 100,000 health, education and public sector workers have downed tools. Marchers have gathered in Hamilton, Whangarei, Tauranga, Gisborne and Rotorua. Many in centres like Wellington and Christchurch are still stopping work, but the rallies have been called off because of the weather. In Auckland, strikers have descended on Aotea Square. Jordan Dunn is there. It's absolutely massive, man. It's filling up the entire square and even flowing out into some of the side streets. Jim Bolger's being remembered as someone who could bring people together. The former Prime Minister who died last week is being farewelled today. Sir Don McKinnon was his deputy, and he's told mourners he had bold ideas but took people with him. Yes, there were many late nights. Late nights for Jim were talking to people about what went wrong today. What should we do better tomorrow? In the end, the one thing Jim Bolger could do was make it work. That's news. In sport, Ardie Savea is embracing the prospect of adding another accolade to his rugby achievements. The All Blacks leave tomorrow night for their end-of-year tour, starting with next weekend's test against Ireland in Chicago. Vice-Captain Savea is aware the team has achieved the Grand Slam on 4 occasions, but none of the current squad were around during the last successful campaign of 2010. That's the end vision, and then you reverse engineer. We got to go week by week, and that starts in Chicago and starts today actually. And nailing our preparation, nailing our times that we can connect as a team off the field. It's an amazing opportunity for us, for myself, and what a challenge. And the Black Ferns will play 10 test matches in 2026, including 4 at home. That is sport. I'm Raylene Ramsey. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Thank you. fale. Tu'u pea ia o aga lava o le fiafia. Pati ma po le au maimoa me mu'o le pese tusa pe le iloa le augatonu lea o fiafiaga faa-Samoa. E sili lava lou faamasani fiafiaga ua masani ai. Te ono mea ai leai se faitio mai. Tupulaga ia e manatua o fiafiaga ua nei sualua o siva mai fafo to'aaga nisi e a'o. E sili lava lou faamasani fiafiaga ua masani ai. E ono mea ai leai se faitio mai. Ua fiafia, ua faalogo, ua taunuu. Sa ou nofo faatali ma le onosai. O mao e le uma lou fealuai. I lou fia faalogo i sau upu mai ia oe hani. Maimau, mafutaga, mafana. Pe ana leai le fili o lenei olaga. O ou lagona ua maoaluma ia oe suga. Lou faualuga o oe ma a'u i aso uma. Lou fatu ua ta'e ua vaivai. Le fia vaai, le fia pai atu ia oe hani. Se upu malu e fai lea ma ou sulu. Nei moa moa lulu, liuliu pulu, weta musu. Se masalo ua e musu ia taita. Ua taunuu o upu faapesite Niu Sila. Taulemu lou fatu ia ufaiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Ou te fia fai atu masogi i ou fofoga. Tiga ona le tau ae tumau pea le alofa. A o oe ua sui i lau vaai. Sina upu se tasi ou te fiafia ai. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. ua taunuu o upu faapea Fiti Niu Sila. Taulemu lo'u fatu i au faiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Sifo o Dela Malangi Jensen le vaega o le aoauli e le gata i lea o talafiso ma le viiga o le Atua mai le autalavou a le Matagaluega Don Bosco Sinamoga muamua i tausaga ua mavae e tauluga atu ai le polokalame o le luitau mo le aso e pei ona sa fofogaina atu. E matapereina le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Eti Solegafa, ia aua lava ia le tatou savaliga faaleagaga i lenei foi aso tofi. O le ua see atu le tatou taimi ia 18 minute ua tea nei le itula e tasi lenei vaega o le aoauli ia talosia o lena ua e toe foi e amata au galuega pe faaauau au tiute e pei o le tofi ai tatou totonu o lenei atunuu. Ah, no work, no money. No money, no honey. Ia, faamalo atu i le uso ia Frano, po o le uso ia Eferaima, vae atu le paia e i Suafa. Ioe, malo lava le tau etuetu lenei foi ia Stofi. Ia, afai ia ua fai mai le tino, a, ua faaletonu foi lele ia le malosi, aua le fosia, ioe. Afai ia ua musumusu mai nai ou tuli ia te oe, ua tatau ona e alu i le tootoo, alu i le tootoo. A, afai foi ua fai mai ou aao uma e lua, ua tatau ona e wheelchair, wheelchair. Aua le faamanaia fua e faiga mea. Faamalo atu ia Vimora o Kuso ma le aiga. Le uso ia Pasa, malo Pasa. Loa Pamani ma outou ma le mafuta mai luga o upega tafailagi i le so. Malo le fai o le faiva. O se tasi o tala fiafia mo le toa o Samoa. Ah. Ia, atonu o nae lau silafia se tasi o alo o le tatou atunuu, le alii o Amiso Tapuai Fito. A, lea sa taalo le tausaga na tea nei i le au a le Kangaroos a Ausetalia. Ia, o lea na faailoa mai i se aso o lenei vaiaso, ona o lo o faamanualia le alii o Hammer. A, ia, o lea ua ia faailoa mai ai i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi i le tausaga fou. O lea ua toe ofo mai ai ia lana tautua e taalo mo le Toa Samoa, ma se tatou pakipaki kele aga. Ah. I lea foi alo talenia o le tatou atunuu, ia, sa umi lava se taimi o faatalitali, ia, po o le a sona finagalo. Ia, manatua foi lea na i ai le tasi o alo o Samoa, le susuga ia Tino Faasuamalaui, ia, lea foi sa i ai le faamoemoe e agai mai i le Toa Samoa lenei tausaga peitai, ia, o la e fai mai Tino, e le i maea lana tautua mo le kangaroo. Ah, ia, manatua la o le tausaga nei lea e talanoa mai ai Tino. Ae fefe pe a oo atu i le tausaga fou. Ah, ae sau ma Tino i le tatou au, sole, se ua atili ai na faafaigata ia le au a le Toa o Samoa. Faaiuga o le vaiaso le sauni atu ai le Toa o Samoa e taalo ma le mate maatoga i nai Ausetalia. Ia, matauina foi le faatumulia o le nofoaga sa faia ai le Fan Day e pei ona agai atu ai le toatele o le mamalu o le tatou atunuu i ina i Brisbane. Ia, faamalo atu ai ia te outou ia le faamaopoopo. Ia, le gata foi lea o le lagolago e pei lava ona vaai ai nei Aukilani. E ui ina sa faaletonu foi le aso lea sa faia ai ia le tatou Fan Day i nei Aukilani, ia, toe fai faatasi ma le au a le Kiwis. Ia, a o lea lava sa toatele le mamalu o le atunuu na agai atu i ai, aua lava le lagolagoina o taumafaiga a alo ma tama fanau a Samoa. Ia, o se tulaga fiafia lena e ao ona faailoa atu i lenei foi vaega o le aoauli. Ia, o nisi mea uma, a, ia, se i tatou agai atu ai i se taimi o muamua. Ia, aua lava le logo puialii o lo outou paia, ia, ma lo outou mamalu foi i le tulaga e pei ona i ai. Ia, nisi o mataupu o lo o tulai mai lea e le gata i totonu o Niu Sila, ae faapea foi i lo tatou atunuu i Samoa. O lo o faaauauina ia taualumaga o le fonotaga a le Palemene, ia, aua lava le faamaeaina lea o lauga faataupou a sui fou o le Paeaiga lona 18 e le gata i lea, ia, o lena foi ua maea le faitauga muamua o le Tala o le Tupe, ia, mo lenei vaitau seia aulia le ogatotonu galemu o lena tausaga fou. O lo o i ai le faamoemoe o le vaiaso a sau, i le aso Tofi e tatau ona oo atu i ai, ia ua pasia aloaia le Tala Faatatau o le Tupe o le Malo Samoa e pei ona folasia i le Palemene. E lagata i lea o nisi o vaega o lo o tulai mai i Samoa, o le afioaga o Falefa, a, o lea na matauina, o na na sau i luga nisi o ata, fai mai matua malosi lava le ae a le igaga. Ioe, ia ua ta vaavaai atu i ai, sole, ua muliga alii mo mea o pakeke paelo alii sole i le tele o le mea o le igaga. Lea sa ae ai i ina i le afioaga o Falefa. Ia, ioe, a ua le palolo foi, ia a ua igaga tatou. A. Ia, malo. A ou te vaai atu sole, i le pokopokoi mai o le kama, fefe ae kakagi i luga o le falai. A, ka atu ai loa ma sina fuamoa foi lele. Oh, ia ua uma la la ua ova i le masina. Ia, e leaga o le aai o le kupu. A. Ia, lelei, 23 minute. O lea ua tea ai nei ia le itula e tasi i lenei vaega o le aoauli. Ia, afai e leai sau lunch. A. Ia, tatou onosai. Ia, o le a e le mea o le a mafai. E le mea foi ngā leaga ai le kuli atu ai ke alu e a. E ke alu e ke aoga. Ae laku fua faakilokilo fua i oe le aiga lali. So my. i lo'u tamā. Na ou vaai ua savali mai, na ou popole ne i fai mai e leai. Lona leo malie lo'u atalii e vave mai. Ona i e faitaga ma le miti afu masaesae. Lona ofu i ila ae leai o ni seevae. E tasi le tatala sa tau sefe mo le tifaga. A o lenei ua taulufia ma le fiafia. O aso le mativana. O aso le mativana. Afai na tamasani ai. O aso le mativana. Suia lava lenei taimi atoa fo'i lo'u olaga. Ou ofu silika vali fo'i o foliga. Ou se'e vae muli u'umi pei ua ea'e i se atu mauga. Vali fo'i lou ulu ne i loa ua e matua. Ae ua galo ia te oe le amataga. Na ou alu atu ai o e sulu i le tigitaga. E tasi le ie lavalava e sulu i le vaiaso atoa. A o lenei ua e amuamu mai ia ita. O aso le mativana. O aso le mativana. Afai na tamasani ai. O aso le mativana. O aso le mativana. O aso le mativana. O aso le mativana. Aso le mativana. Afai na tamasani ai. Tamasani ai. O aso le mativana. E maua le malosiaga i meaai taumafa, ioe, mo oe ma lou aiga. Auai le faitau afe o tagatanuu Aukilani ua o latou ioe atu i le faaaogaina o le 30,000 o tone o meaai totoe, meaai e le toe faaaogaina, e maua ai se malosiaga fou ma le mamā, maua ai le eletise i maota ma laoa. Aua la e te toe lafoia se mea e tasi. All Together Auckland, Tāmaki, Tūruki. Faapitoa maoaʻe a le Fruit Shed. Pusa pisupo Pasifika. $154.99. Pusa taiō apalaiti. $49.99. Pusa pīpī. $68.99. Pusa eleni Ocean Best. $36.99. Susū mai, susū mai i le Fruit Shed i totonu o le shopping centre a Māngere. Tele ma le anoanoaʻi o faapitoa mo lenei vaitau. Vaai te ua misi lou avanoa. E le umi lenei faapitoa. Asiasi mai loa i le shopping centre a Māngere. I le Fruit Shed. 1593, Amo. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Mai tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei foi aso ou te fiafia lava e faafeiloai ia te oe o mafai ona maimoa mai ia i le tatou polokalame aemaise foi i latou mafai ona faafofoga mai luga o le leitio na 89.1 le FM ia faapena foi le tatou leitio lea i Niu Sila ou te iloa o lea e faasalalau ai le tatou polokalame lenei. O le mataupu lea muamua le Korinito e 11 fuaiupu muamua e i ai le faamatalaga a Paulo e faapea, Ia outou faaoao mai ia te au, pei o au ia Keriso. O le upu moʻo i le aso lenei, o le fesili e faapea a le polokalame o le Areto, o ai o e manao e te faataitai i ai? Iloa e, e kofu ai tatou ma mea foi o kakou a tagata foi e pei e kako laiki mai kakou ke magagao e faataitai. O nisi e magao e faataitai Superman, o isi tamaiti e magao e faataitai ia a, a Michael Jackson. Ia o nisi tagata e magao e faataitai Bob Marley. A, e kofu lava tagata ma tagata e ke fia pei faapena. E i ai foi tagata kerisiano e, e ua tagofi kopi foi aikia i isi tagata failauga, fia faataitai ia te i latou ma le faiga o latou lauga. E eseese lava o tatou, e le o se mea leaga lena mea, pau le mea taua, aua e ke fia manao e ke e, e tusa ou gakula ma tagata na ua e le tutusa ni gakula, ae mafai na e faaaogaina ana auala e ke e ke soifua ai ia ma faatinoina ai le finagalo o le Atua i auala sili ona aafia ai olaga o tagata. So e faapena foi la ia le aposetolo lea o Paulo. You know, Paulo, fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, fai mai, ia outou faaoao mai ia te au. O lana tala lea na fai i le Ekalesia i Korinito, faapei ona ou faaoao iā Iesu. Fai mai, faaoao mai ia te au, pei o le mea lea ou te faia. E le i fai mai la Paulo, kopi mai lou lifestyle. E le uiga a Paulo fai mai, tagofi la e taumafai e olaina le auala lea ou te ola ai, ma le alafua lea ou te ola ai, auā o le alafua lea ou te olaina, o le alafua o le soifua o Iesu. E le i fai mai Paulo e kopi lona lifestyle, aua foi o Paulo e le atoatoa. Ae fai mai, kopi le ituaiga auala lea ou te ola ma taumafai e fai, auā o le auala lea na soifua ai le Alii Faaola o Iesu. So a sue la se soifua e tatau na e gaugau e ke faataitai i ai. Faataitai i le soifuaga o Iesu. Auā foi, o le soifua sili lea ona maualuga i le silasila a le Atua. I Ioane 2 fuaiupu muamua, a fuaiupu mataupu e 2 fuaiupu e 6 e faapea, o le fai mai o lo o afio Iesu i totonu ia te ia, e tatau la ona savali o ia faapei ona savali o Iesu. Le uiga o le upu e faataitai e Iesu, e ke ola i ala na ola ma soifua ai ia Iesu. O le fesili la mo oe i le aso lenei, o ai lena e ke taumafai e faataitai? Faataitai lou tama, pe faataitai lou tinā, pe faataitai a. E, e, e i le isi aso na ou vaai ai i luma le, le sikepu lele le matou falesa. A o le itiiti lava lou atalii, ia o fai e ia taaloga a tamaiti. Ia fai fai a taaloga a tama, ia felelei mai lalo. O laiti ala ia, ia Sefi ma le isi au whanau lea faaleagaga. Ia fai ko lele mai le isi alii mai, o ua Superman! Ia lele mai le isi alii i lalo. Nofonofo koe i luma o le faapaologa. Ia fai mai le isi, o au o le tama foi le tā lana samala. Ia lele mai lalo. Fai foi luga o le tama le o foa ea po o ia toa. Ia lele mai ma le faapea mai le samala. A la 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 e fai mai le laina a tama. Ia sau le isi, mai, o o Spider-Man! Lele mai lalo. Lou atalii la e mulimuli mai tua. Au ke ia faalogo pea po o ai tama a lou atalii lea o le a sau ae fai mai ma o ua Pastor Lafaele. Lele mai ma lou atalii faapea, oi talofa e si ou atalii. A le soga taua la, aua e te fia faataitai foi i nisi tagata, a ia sili lou faataitai ma lou gaugau e te fia pei o lou Tama o i le lagi. Faataitai ia e pei o Iesu le Atua. Matou faafetai a sue ni tagata e sili na matou fia faataitai i ai, faataitai ia te oe ma le soifua na e olaina ma soifua ai lenei olaga. Viia oe Iesu. Amen. Thank. malie o le First Samoan Full Gospel Pentecostal Church i Weymouth. E ma le viiga o le Atua ua faaigoaina fetalai mai i taulaga atu ai le polokalame la Rachel Leola mo e maau i lenei aoauli tapenaina ma fofogaina atu e le susuga i le faifeau ia Pastor Lafaele Kopa o le Assembly of God i Lano i Savaii. O le a outou se faaopoopoga i le aoauli a taeao pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ua toe 15 minute o le ta lea o le itula e 2. Ua faatonu lau fanau i se aoga amata. Afai e te alaala i Magele i Sasae po o Nuu Tu Tuaoi, faafofoga lelei mai. O lea ua ofo atu e le Fetu Taiala Aoga Amata le 30 itula e aooga fua ai fanau mai le 1 e oo i le 5 tausaga le matutua i le vaiaso. Ioe, maua fua foi taumafa. Valaau loa le Fetu Taiala Aoga Amata i le 021 135 7897, 021 135 7897 mo se avanoa o lou alo. O e moomia se fai moli mo galuega o lou maota, pisinisi po o malumalu tapuai. Manatua loa le Matavanu Electrical o Tevaga Filipo Akau ua silia ma le 20 tausaga o tautua i galuega faaeletise i Samoa ma Niu Sila nei. Valaau loa le Matavanu Electrical i le 021 123 9994, 021 123 9994 mo ni quotes pe feiloai foi e faatalanoa galuega o lo o fuafua mo le faaiuga o lenei tausaga aemaise le tausaga fou. E mafai foi ona e imeli i le info@matavanuelectrical.co.nz mo nisi faamatalaga. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ia, o lea ua tatou oo mai i le taimi e auina atu ai nisi lea o tatou faaaliga ma faasilasilaga foi mai nuu, afioaga, itumalo, aiga ma ekalesia. Ia, nofo uta i ai ia tatou uma, e le iloa po o e le faamanatu atu ai nisi lea o tatou faaaliga i lenei foi vaega o le aoauli. Ae malo le fai o le faiva, malo foi le tauatai le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Faasilasilaga muamua o le faasilasilaga ia, mo i latou uma e tupuga mai ia Talataina nofo ma ui mai tua Tuigamala Talataina i Matafaga Ulutogia Aleipata o lo o alaala i Samoa, Amerika Samoa ma so o se tafa o le kelope. O le a faia le tatou talanoaga lona lua e faia lea i le tuatusi o le Church Unlimited Cafe i le 345 Te Atatu Road i West Auckland i le Aso Toonai aso 29 o Novema 2025 i le 12 i le aoauli. Matou te valaau atu ai i le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu i o outou tulaga faalupe. Afifio mai ma talaau mai o lou le auai mai, o le a le faatalia ai fuafuaga a le tatou aiga potopoto. Ae mo nisi faamatalaga, faafesootai ane ia le 027 421 526, 027 421 526 i Niu Sila, Ausetalia faafesootai ane ia le 04 32 89 9297, 04 32 89 9297. Faafetai o lo o sainia e Talataina, Valusia Talataina, Lealaisalanoa William Palmer, Tuigamala Vaalotu Talataina, ma Ifopo Onosai Palmer. O le a faia se faaaliga o laei a le Pasefika matatau, le pea po o le malu, i le Tepuke o Tara Community Centre i le Aso Toonai, aso 15 o Novema, i le va lea o le itula e 1 i le aoauli agai i le 4 i le afiafi. E mafai foi ona fai sou laei Samoa e faaali ai lau pea po o lau malu. O le a i ai faamasino faapitoa mo le tauvaga. Ae mo nisi faamatalaga, faafesootai ane ia le faletua ia Sabrina Fale i le 021 963 31, 021 963 31, ia ma vaai faalelei lau pea, ia po o faapei mai foliga o lau tatau, a le o lau sogai miti, ia o lau malu faafetai. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma se lomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi o le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, o sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana o faaaloaloga. e na o le $70 le tau, na o le ofisa o le Radio Samoa i le 3436 Hobel Avenue Manukau e maua atu ai sau lomiga. Mo nisi faamatalaga valaau mai le tatou ofisa i taimi faigaluega i le 262 1593 262 1593. Afai e lelei oe i luga o le upega tafailagi, tā sao lava i lalo o lau telefoni ia le shopradiosamoa.co.nz, shopradiosamoa.co.nz, fai mai ai lea o lau oka. Faafetai. O le Pasifika Cup Festival 2025 o le taaloga o le soka. Mo tama ma teine Samoa i Aukilani nei e taalo i le taaloga o le soka. Matou te valaau atu i tama ma teine e i ai o latou tupuaga Samoa i le va lea o le 12 agai i le 15 tausaga le matutua e fia auai i le taamilosaga soka Pasifika Cup e faia i le Aso Toonai aso muamua o Novema 2025. Afai e i ai lou naunau ma le mitamitaga e fai ma sui o lou atunuu, valaau mai le numera lea o le 021 588 394, 021 588 394. Faafetai o fetu o le Pasifika Cup Festival i le taaloga na o le soka. Manatua o le va o tausaga o tamaiti i le va lea o le 12 agai i le 15 tausaga le matutua. O nisi lea tatou faaaliga lau tolu mai i lenei foi vaega o le aoauli i le tautua ma le auaunaga a le Radio Samoa 1593 Amo, a o feagai ai lo tatou atunuu ma galuega tiute ma faiva alofilima o lenei aso tofi. Sa e taliaina Ma lau fiafia ia i te O au le vaai Ua e malie ai Tele o aso Sa tafato ai Tagi lotu Ai le maua Maua i se tolu Oh, if you le tamafa If I must sit E faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula o le aso ae alo maia o tatou tala fou nei mai lau Radio Samoa. Ua tuuina mai nei le auaunaga o le soifua maloloina le lisi o nofoaga ua manatu i latou o itu ia na amata pepesi agai ai le faamai o le misela i totonu o le 3 o aso. O nofoaga nei ua taua o exposed sites. I tua o Nelson ua faamaonia o le Victor's Cafe i Bridge Street i taimi o le va o le 6 i le taeao agai i le 4 i le afiafi o le aso Lulu 15 o Oketopa, o le aso Tofi 16 o Oketopa mai le 6 i le taeao agai i le afa o le 3 i le afiafi, ma le aso Faraile 17 o Oketopa mai le 6 agai i le afa o le 1 i le aoauli. E pei o taimi ia o lea faaitu, na i ai lea tagata ua aafia, ma ua maaleale ai la le toatele sa i ai i ia taimi. Ma ua fautuaina e na i ai i lea faleaiga ina ia mataituina tulaga o le latou soifua maloloina, ma ia faafesootai ane le Healthline. O se faleui tulou i Curban Lane ma le faleoloa o New World i Gloucester Street o nisi o nofoaga o lo o i Nelson, lea ua faamaonia mai foi e le auaunaga. O lo o tuuina mai le Blue Bridge Ferries mai le va o le 2 agai i le afa o le 5 i le afiafi o le aso 3 o Oketopa, e ui o lo o tau faamautū mai po o se vaa laupasese po o le auala e malaga ese atu ai vaega o le Picton Terminal. O Manuatū, Aukilani ma Nelson faaitu ua faamaonia mai le maua ai o tagata ua aafia i le faamai o le misela e pei ona mautū ai le toafa. A ua lapataia nei la e le Soifua Maloloina le mamalu lautele ina ia mataituina lelei tulaga uma o lenei faamai. O auga e aofia ai le tale, fiva, tafe o le isu, o le mumu o mata. Ua fautuaina foi afai o i ai ni auga o le misela ua faalogoina ona malōlō lelei lea i le fale ma valaau ane le fomai mo se fesoasoani. E toatasi se tagata ua faamaonia mai lona maliu i se faalavelave tau taavale e aofia ai se pasi laupasese e alu i le uila po o se electric bus ma se taavale laitiiti. I se ripoti mai le New Zealand Herald na mū ia taavale e lua ina ua lavevea ma faapea e fai lava sina matautia o lenei mū. Faamauina na tulai lea faalavelave i Tamaki Drive i Parnell, ma o le taeao nei na faamaonia mai ai e leoleo le maliu o le tagata na aafia i lenei faalavelave. Taua e malu o le Malo se mataupu ua molimauina ai le mafatia o le toatele. E tusa ai ma lea mataupu e faapea na lavevea taavale, ma o le tamai taavale e foliga na mamau i lalo o le pasi laupasese i le taimi na aafia ai, a o le i sasao ane le afi ma faaleaga uma le taavale. Faamatala e molimau na iloa atu lava le afi ua sasao ane, e ui i se mamao sa o latou i ai. Taua e 3 agai i le 4 mita le maualuga na oo i ai le sasao o lenei afi. Faamaonia e le sui o le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, le Assistant Commander Chris Lind, e taunuu atu le latou vaega o le Tinei Mu ua matuai faatamaia lava ia le pasi ma le tamai taavale. Na ia faaalia le toatele o tagata na avatu i le falemai, ma e taua e toatasi o lo o i se tulaga tigaina. O lo o tapu ona uia e nisi lea faaitu ona o tulaga o le lē saogalemu i itu o le soifua maloloina ona o tulaga o le i ai le pasi laupasese. Talu ai o le maa e ola ai lea pasi o se lithium battery, e fai lava sina oona ma le leaga pe a oo ina faaleagaina, e aafia ma mama'i ai tagata. I le agai mai i le taeao na molimauina le faaaoga ai o isi o tuala mo avetaavale feoaiga i le taeao e pei ona faaaoga ai le auala o le Shore Road, Remuera Road ma le State Highway 1. Ua tuuina mai nei e le sui o le pulega nuu o Ōrākei ia Sarah Powrie faamaisega mo aiga faavauvau o motusia faafuasei le mafutaga ma le ua aafia i le faalavelave matautia. O lo o faasolo suesuega a leoleo mo le vaega o le Tinei Mu e tusa ai ma lenei mataupu. I nisi o tala, e lata lava i le 100,000 tagata faigaluega a le Malo, public sectors, i le atunuu ua faamauina le auai i se tetee mai lea numera tele pe a ma le 40,000 agai i le 50,000 faiaoga, 36,000 o tausi soifua faamauina, ma le 11,500 o le toatele o tagata galulue i le auaunaga o le soifua maloloina, e pei ona i ai fomai sinia, fomai nifo, ma e o lo o galulue ma tagata nuu lautele, po o social workers. O lenei tetee na tuufaatasia e iuni o le Public Service Association, New Zealand Nurses Organisation, New Zealand Education Institution, Post Primary Teachers Association ma le Association of Salaried Medical Specialist. E tele aoga o le atunuu o lo o taofia mo le aso, o togafitiga ma taotoga ua tolopo atu nei talu ai lenei fuafuaga tele. Ae ui i lea faatinoga ua upuia e le Palemia Christopher Luxon lenei tetee, ua ia faapea ua na o se faatinoga faapolokiki ia gaoioiga. Ma ua tali le Taitai o le Itu Agai ia Chris Hipkins i le lē amanaia o le savali a nei tagata faigaluega, ma ua le taga'i lava le Malo i se taumafai mo se suiga fou. Mai tala mulimuli, ua siitia nei le tulaga o lapataiga mo le atunuu i le loulouā o le tau, mai le lanu moli agai i le lanu mumu i le tele o faaitu o le atunuu. Lipotia mai le 150 kilomita i le itulā le saoasaoa o le agi mai o matagi i le vaega uma o Canterbury High Country, o Kalaisitete ma Canterbury Plains o le a fetaia'i ma le oo atu i le 130 kilomita i le itulā o matagi malolosi e oo mai i le aoauli nei. Wellingtone ma Wairarapa o Saute o Carton o lo o faatumauina pea lo latou i ai i faatulagaga lanu mumu, talu ai le fetaia'i pea o ia itu ma le loulouā tele o le tau. Ma o lo o vaaia le lapataia pea i le agi o io savili ma matagi malolosi pe a ma le 150 kilomita i le itulā le saoasaoa mai le aso e oo atu lava i le itulā e 8 i le afiafi. Ona o le loulouā o le tau ma le malolosi tele o savili ma matagi o lea na lipotia mai i ripoti a le New Zealand Herald, le silia ma le 100 o faigamalaga o faalotoifale a le atunuu po o domestic flights ua le faataunuuina. Maua foi e i ai ni solo tetee na fuafua mo sui o le New Zealand Education Institute i Wellington, Wairarapa ma Canterbury ua le oo po ua toe tolopo ona o aafiaga o le tau. Ua i ai nei le faaitu o Canterbury Poloaiga o Faalavelave Faafuasei ma ua fautuaina tagatanuu ina ia nofo lelei i fale ma ia taumafai e alofia le soona feoai ina ia mautinoa lelei lo latou saogalemu. Ua tele maota ma laoa motusia eletise o itu ua vaaia le pauu ai o laau ma le lē saogalemu o auala mo le feoaiga talu ai le loulouā tele o le tau. O tatou tala fou na mo lenei itulā o le aso, faafetai faafofoga mai, tofa soifua. 1593 Amo Radio Samoa. Etele fito. taufono ai e tele lagona mai. Oh no. Na o faititili mea nei e gogolo mai. Oh no. Oh no. E afua mai mauga mea sa'o faalogo ai. E afua mai fo'i mauga le pule la'o ai. Ae afua mai oe le mele mea na ou momo'o ai. E pe ofisaga o le savili ma mea e tutupu ai. A o le alofa, o alofa na o alofa nei. Auā e leai lava se isi ua tusalia lou lalelei. O le laau tutasi pe o le fuga arasi ua maeu le matalasi oi o taua ua tasi. O lea ua lafoina lou manogi baby. Ua tausuei ni manu feai fua le meli auā ua goto lou lā. Oo mai le pogisa ua tau ufiufi ai ma fua lelei ma falā. Na ou fia tofo le matagofie masalo ai ua galo suga i le faigofie auā ua ou iloa lelei e iai le pelu maamaai e tutū faamata la oa le tumai. Ua lava ia upu pule oe la'u pele pe te musu. Auā o le fua e te lulu e le toe fua mai. O le fua e te lulu e valea ai lou ulu. Se savili agi mai e ta'u mai. Oh no. O au e ua sau foi le fea Fiufiliki kupe se head po se te Ga o le kufisili o le mafaufau Piiama ki a oe pou ke faakaukau Ua ou moomia se fualaau O lai kalama na se valu Se koa ai mangaku Faigataua e alu Ai kuu mai o au Ua umi o le miki le mafai o gafafagu Ka ika ua valea Fia maua o se ea Fia maua se suiga o le alofa faapea O lou aulelei ua avea ma mikamikaga Pei o se moli ua susulu mai le ava Se faafeao mai o oe le pele Pela pe masele Fai kikili mahafa Kafi ese ai uma leaga E kuu mai ni lelei Ka le lava sisila i le tele o masei Lilo i le lagi Mo se fesoasoani E maua mai le kali pe ae afu ma e kagi Leai se faigata o gafa malamalama Fai mai ti o alofa nei O alofa ngā Aea. Se savili agi mai e ta'u mai. Oh no. Fiu e tafono ai e tele lagona mai. Oh no. Faititili mea nei e gogolo mai. Oh no. Se whakamalia Mr. Tima Ben Bitana i le vaega o le aoauli alofa nei o alofa nā. E oe, ke lele alofa leai se kupe. Ia o ka kou marga. Tolu Martini whaatalawa atu i le lau e Wellington. Julius Lofi. E pea foi ia lau kamaleo pasa o lo o nofo toatasi. Ia, o ke faalogo ala ia i latou e nofo toatasi. Fai mai, he le magaomia le mea ngā o le gofo toatele. Leaga foi lele a ka fia kua kua i luga ka alu kai kai e whaia ka ia fuafuaga. E leai se se faalavelave mai ia ta fuafuaga manaia. E o ta whai atu loa le i ai. Ae faafefea la pe a o le kemi ke mai ai. O ai la e ke faamoemoe kausia lou soifua maloloina. A mai ia o le aogaga o fomai ma le au kausi mai. Fai atu, oh. Ae faafefea pe a le mafai ona e savali i le taavale. Fai mai o le aogaga o le kasi kasi kasi. Fai atu, oh. E ese ma lou loto tele faavalevale. Ae o le malie lena o le olaga lenei. E i ai nisi e fiafia e mafuta faatasi, ae a oo le taimi e agai ai i aiga, ia e leai. E le manaomia lava le mea o le faalavelave atu o le isi tagata i le olaga o le isi tagata. E pule lava le tagata ia i lana isi kai, pe a faapea o la e nofo lava na o ia i lona maota po o lona foi laoa. A o nisi o tatou, e le ia moomia lava aiga e toatele ina ia faaauauina ai le mafutaga e pei ona sa sau ai, ia ma matua ua faailagi folauga nisi o isi, ia o lea tatou te mafuta ai ale o le toeaina po o le loomatua. Ah, lelei. Faamalo atu i le afioga ia Leuluaieli Aisha Hooch ma le vaega o Telefou ma tatou tala e pei ona sa e faafofoga atu i ai i lenei foi vaega o le aoauli. O le a toe maua se isi faaopoopoga i le itula e 3 i le aoauli nei a o feagai ai lo tatou atunuu ia ma galuega tiute ma faiva alofilima. Matau atu i Samoa o lo o faaauau pea ia taualumaga o le fonotaga a le Palemene ia aua lauga faataupou e laga atu ai lea ia, o le faaalia o finagalo i le vaeae o le faitauga muamua o le Tala o le Tupe po o le Paketi a le Malo i lenei foi vaitau o le tausaga. Ia, atonu o lena ua sauni atu foi nisi o matua ma avetaavale e piki le fanau aoga i le tuai o aoga, oi, ia aso foi ia aoga alii e leai se aoga o faia. Ah, ia lena, ah, o a mai le pusa aisa, o a mai le kapoti, ea, ua kai uma meaai i le aulaiti ga lenei aso. Ia e faapena lava mo mea o fanau pe a nonofo i le fale. Ioe, a le o tua le umukuka, o luma le potu malolo o le TV, ia po o le ave o le meaai i totonu o le potu, lele ua omai fili. Faatuputupu e se faalavelave. Faigata na faavasega lau mafaufau. E sili ai na faigata na tuu aku oe e ke alu lou au. Faamaualuga a, vave na tagofu ma fai se ta fanau. Ma ta matutua faatasi, faatali ai le faavavau. Ae paga lea, sa luvale lau taamua a opo. Ae ou talitonu, e te pule lava oe i lou loto. Ae sau ia i ngā alu, aua e ke alu mamao. Ma e manatua, manatua afia e sioga vao. Losa o loto manu, ua uma taua. Le laina mulimuli, faaiu ai lau tusi. Losa o loto ngana, ua uma taua. Le laina mulimuli, faaiu ai lau tusi. Le laina mulimuli, faaiu ai lau tusi. Afio ane loa le auga faapae se i sausaunoa la e i Samoa. Amata ususu o le ai uli alu i le atoa. Sulu i le malo mamalua i le tuiga salani le uua o vale i ila. Maualuga ai o le taso ua sili le mataina. Fai mamalu le faiva e sili le silasila. Taulau agavaa i si o saasaa. E le mavae le mamalu nai ou laei e sili atu lava i ona po nei laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa. Ia olo ane le fua ma le pao faifai malie o le pati ma le po. Se i faasolo faiva saogia mo lenei aso. Soalau tele lava le fatafiti taualuga le sona tafitifiti. E ute o fiafiaga faa-Samoa moni lava ua sili. Fai mamalu le faiva e sili le silasila. Taulau agavaa i si o saasaa. Le mavae le mamalu nai ou laei e sili atu lava i ona po nei laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa. Fai mamalu le faiva e sili le silasila. Taulau agavaa i si ou saasaa. E le mavae le mamalu nai ou laei e sili atu lava i ona po nei laei Samoa e mamalu ai lava lou sausaunoa. O se tala fiafia lenei mo i latou o lo o manaomia le vaiesi, vai sasalapa ma le vai tamaligi mai le Samoa Herbs. Ua mafai nei ona faatau atu i le tatou ofisa a le TL Marketing i le Maota o Samoa i Magele. E na o le $20 le tau o le vai, ma e ave le faamuamua iā i latou e agai mai i le ofisa e totogi ma piki a latou vai. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane i le 021 200 5817 mo nisi faamatalaga i le tatou vaiesi, vai sasalapa ma le vai tamaligi. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quote i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM, ZTR Radio Samoa. Tama o le uso. Aua e tasi le ulugafa, e tasi foi le toala faautama. Aua o Sataua, o le tatou faletolu, o le aiga. Faafetai i lou talitonuina o lou nei faatauvaa. O lo outou pule to, lea ua to mai sou vaivai. Ua tou tagaloa tusi e fai au ma sui se i soo ai le fau ma le fau, ae fusi le fau o Malo i le nofoa o Vaisigano 2 i totonu o le Maota Fono o le Palemene mamalu o Samoa. Faafetai i lau Afioga le Valasi, e le o po aoa le lagi, tele lou sao, tele lau tautua, tele lou alofa i si o tatou itumalo. Faafetai Valasi i au upu faalaeiau. Faafetai i lau lagolago. Aumaia lou tauau, tatou tauave faatasi le avega. E le o ia te au se atoatoaga. Faafetai i nai ou uso na matou tauva, lau susuga Sua Faavae, lau Afioga Tagaloa Tupou, ia lau fetalaiga Alopopo Siafausa. E ui lava ua tatou eseese ona talitonuga ma finauga lava faale-Pati, a o lau fanufanu e le o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua e faavavau aiga. O le finagalo o le Atua, pe eseese lava o tatou talitonuga, a ia tumau lo tatou fealofani. Omai ia alo faatasi lo tatou foe, aua o le tofi e le se tofi o Motupuaa, o le tofi o le tofi o Vaisigano 2. Tatou alo faatasi ma tatou tutu faatasi aua se manuia o Vaisigano 2 ma lo tatou faletolu. Faafetai nai ou aiga o atunuu i fafo, Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. Talitonu o na tou te silafia, o uo foi ma aumea mamae, o uso ma tuafafine, o tausoga. Faafetai lo outou alofa, faafetai lo outou lagolago, faafetai mo talosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au e ese le manuia o lou olaga. Aisea? Avea le havi o lou tama ua tele ai ou tina, ma tele ai foi ma isi ou tama. O le faamanuiaga lena o lou olaga. E fia ave ai lau faafetai. si ou tinā sa i talia Faafetai le onosai, faafetai tatalo. O si ou tinā o Liva, o si ou tinā o Sailau, o si ou tinā o Kueva, o uso uma o lou tinā, i lou aiga Sa Vaai ma Sa Lesatele ma Saleluga, ia aemaise foi lou aiga Sa Faumuina, o ou tinā uma. Faafetai foi i nai ou tamā, o e ua faiilagi folauga, ia, ua mafua ai ona mafai ona faatino le aso. Faafetai uso ma tuafafine o tausoga o ou aiga uma sa lagolagoina lou faatauvaa, ia aemaise aiga o lou nuu pele ia te au i Sataua. Sa taumate lava ma le ete pe tua ma ni a lenei faaga tama. Sa fesili foi i le Atua, afai e silafia e sui ai ou uiga ma ou faamaualuga ai, aua le faia le Atua. Ae faafetai ua topule le Atua e ala latou puleto ma lo outou faatuatuaina o lou faatauvaa. Ia tumau le loto maualalo, tumau le faatauvaa, ae faasili pea le viiga o le Atua. E faapitoa foi le faafetai, leaga so o se tamā e i ai le tinā. I si ou toalua ia Corina o le teine Salelologa, o le teine Faleasiu, o le teine Leauvaa, o le teine Saleimoa foi. E tasi oe ae toatele naua lau fanau. Faafetai i si au fanau i lo outou tauau na tuu mai, tatou soosootuli e faatino lenei faamoemoe. Faamanuia le Atua ia outou uma ou aiga, lou nuu pele, aemaise nai ou tinā ma ou tamā. Ia si ou tamā ma si ou tinā, taputapuai mai Faupapa, lau tofa Galuo Tapito, lau afioga Tapusoa Tuia, tinā ia Taiario, le tinā ia Kigisi, tinā ia Loi, ia ae a le tinā ia Vaiogi. Tamā ia Tapusoa-eti, tamā matutua o lau aosinasina o le matou aiga, faafetai. Na leaga e leai se isi taimi, te i ua alu loa ae galo outou, ae le mafai ona faagaloina Afia i si ona vao. Ae na i ai lea o le lagona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i agai lava se faamatalaga a le Vaisigano Nu.2, ia aua le augaute Tala Faatatau o le Tupe. Mo le silafia e lau Afioga ma le Maota, o le Afioga i le Minisita ma le toatele o le Pulega o le Matagaluega, faapena foi le Minisita lea faatoa uma atu, o tama fanau a le Vaisigano Nu.2. O lou tulai atu la, o le malosi o le tino ma le malosi o le mafaufau, auina mai le Atua, e matua lagolago lava i le Tala o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai i le Matagaluega, lo outou fitaituga aua le tapenaina ma le faasoaina o le oa Samoa. Malo le galulue, malo le tautua. Le aufaigaluega mamalu a le Malo, ne i faagalo outou, leai. O outou nei o vae ma lima, o outou foi o tuamalae ma tuanofoa e tua ai afioga nei. A le senoa outou, e le minoi le sa o Samoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae a foi le Failautusi ma lou soatau, ia mamalu o le aufaigaluega o le Fonousu a Samoa, e le faigofie le latou galuega. Ae ne i te i ua galo ia te au, e i ai nai mea laiti e fia faaleleia o lou itumalo. O lea ou te fia afea muamua lau Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, lau Tofa Vaa o Ao, aua e te popole i le tala lea e fai ia maua i Safotulafai ma Namulauulu ma Namulauulu le tautala atu. Fai mai Namulauulu lea, o matou o le pule matua, ae Vaa o Ao o le mau a Namulauulu lea e masaga i taua, e pei o le masaga a Utu ma Taua. Mea na e le mafai ai ona mavaevae tama ia. Lau Afioga i le Minisita, oe le pule, se i e seu silasila ane lava i le matou falemai. O lea foi ua maea ona afea le lauga a nisi o sui o le matou itumalo, e moomia lava nisi potu se tele. Ua tupu ma ola le itumalo, a ua le mafai ona taofia gasegase tigaina. E i alofa ifo ai i lau Afioga i le Minisita, ia ma tatalo atu foi i se fale mo le aufaigaluega o lo o faapena ona tausavali mamao e tautuaina lo matou itumalo. O la ua i ai le fale o fomai, faafetai ai i le Malo aemaise le Minisita ua maea atu nei, ae toe lava la o le fale o le aufaigaluega. Tatalo foi o lo o i ai le faafitauli o le sioki o vai e fofo ai gasegase. Tatalo i lau Afioga, tasi lea faafitauli ua tatau ona faafoia. E talitonu e aafia atoa ai Savaii. E i ai foi ma le faafitauli lau Afioga i le tau tulimamao mai o gasegase tigaina, e afaau tefa le tauala, ae fai se tatala le ta malae vaalele i Asau, fai ai se ta medevac, ia, po o se ta helicopter e aoga mo Safotu, Sataua ma le Tusalega, tatou le maomao i tua. Aua o le mea moni lava, afai o le mai o lo o i ai le itula e ola ai, e le i oo mai i Salelologa a ua valaau le Atua. Afai foi o le mai e 2 itula e ola le oo mai Salelologa, ae a sopo le vasa ua le ola. O le tatalo lena i lau Afioga. Ia ma ou faamalosiau atu ai i le sui usufono mamalu o Salega lau Afioga Leilua si ou uso, aua e te popole o lena ua e faafofoga, ua fetalai Malolo, o lea ua i ai le ta falemaliu. Pau o le mea o le ta tatalo i le pule faasoifua a le Atua, a muamua e malaga ua e taoto fua, ae a muamua ou malaga, ia malie lou loto. A o lea ua i ai le ta auaunaga mo le tatou itumalo. Fia afea foi le Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga le Laau na Fausia. O la e lelei faiaoga ae toe faleaoga ae toe fia faaleleia. Toe faaopoopo ai lava o ni potu e fai faapitoa ai ni tutorials a tamaiti. E tele le aoga, ua aolalo i grassroots e tapena atu ai le tamaitiiti e oo atu i luga i kolisi, ia ua faigofie foi ona aga i le Iunivesite. A lelei le siosiomaga, e faapena foi ona lelei le tapena aoaoina o le fanau. E tatalo atu ai i lau Afioga, ia, a o se siitaga foi mo nai faiaoga. Ia, e fia afea foi i lau Afioga i le Sui Palemia, leaga o oe o le Minisita o Galuega. O Fagasa, tasi lea nuu o le matou itumalo e taulai uma i ai vaafagota. Aua tasi lea faamanuiaga o le matou itumalo. Ae se i seu silasila ifo pe a mea e le fai ai se tamai uafu e o faatasi ma uafu o le Matitia ia mo nai alia ia ma se matou foi maketi i'a ia tu i Sataua po o Fagasa, aua o i e centre i ai le matou itumalo. Tatalo foi mo le matou taligalu i Vaivaimuli i Sataua. O le mea moni, masalo e leai lava se isi e le o po i malae i le mea na tupu i le atu Aleipata. E leai ma se aoga o taligalu maa. Na oso mai le tsunami na faaopoopo i le tigaina mo nai aiga. Ua lau maa ma tauai fale. O le popolega foi la lena lea e i ai le matou nuu. Ae fai se matou taligalu sima ona tutu mai lea i tua ae se i toe aliali lo matou oneone. Tatalo foi mo matou auala galue, ia aemaise foi auala e agai ai i tai, mea o lo o i ai le matou mataaga e fia avatu ai foi se talosaga i le Minisita o Turisi, lau Susuga i le Tuitui o le Gatoaitele. O papa sa taua na tele na sili tauvaga-aai i anamua. Tasi lea matafaga silisili ona aulelei ae silisili foi ona tele o Savaii. Se i silasila ane ai lua afioga i Minisita o Galuega aemaise lau Afioga i le Minisita o Tagata Tafafao. Ia, tuumuli sau tala i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, lau Tofa Lufilufi Fetalaiga Moefaauo, e a lo oulua faaseelua ma le Afioga ia Tilafono. Masalo o lea ua uma ona avatu faafautuaga nisi o lagona ma manatu o nisi o sui usufono. Ia, o lou foi na lagona. E ui lava o lea ua outou saunoa mai e aua ne i ou popole, ae i ai lava le popole. Pau le naunautaiga lau Afioga i le Minisita, ia i ai le amiotonu. O le aoga lena o matou nei ua filifili e itumalo. A o le matou itumalo, o le mea moni lava lena tou te silafia, e oo lava i le matou aiga, e lagu mumu faasoloatoa. E le teitei tu le tagata e le tu atu. E tatalo atu ma le agaga faaaloalo, se i seu silasila ane, faaaoga sui faipule, o lupe ua faia mai le fuifui, a ua tagaloa tusi ai o latou itumalo. Se tatou amatamea ia i se faiga lelei aua le agai i luma. Tatou savavali faatasi. E le aoga ona tatou pepese ma alalaga i le suafa mamalu o le Atua, ia ae ese mea e ui ai o tatou patua. E umi le tatou saofaiga pe a finagalo i ai le Atua. A o le tatalo lena i lau tofa Lufilufi. Ia, seu silasila foi i ni taiala, taiala lelei e mafai ai ona lufilufi limalelei ia lenei poloketi. Ia lautogia uma, e le gata i tagata o lo o nonofo i o, a o nai tagata o lo o saili manuia mai i inei, ia faapena foi ona afea latou i lea manuia. Ae faafetai tele lo tatou Malo, faafetai le tofa ua ae, aua o outou lava nei e ana le poloketi, a o lea foi ua toe faaauau. Ou te tautino atu ma lou faamaoni, pau lava lea o le mea sao lea ou te vaai ai nei. Masalo e leai lava se isi o tatou e le o molimauina. Na ala ai ona sipa, o le tatou le lagolago i ai. A o lou itumalo, ua manuia ai tagata o lou itumalo, aemaise matou i Savaii. Ioe, alofa mai. Aua o le mea moni lava, mamalu o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lena tou te silafia o le itulagi lea matou te i ai e goto ai le la. A matou le fiafia lea ua matou taofia le la e le toe ao Samoa. Ioe. Ioe. Le ala lea, e fiu Fagaloa e toe faatali le la, ua leai se la. Ia, ae ui lea, ia, o le tatalo, faamanuia tele le Atua. Afioga i le Palemia, ia, afioga i le lua vaa seelua, Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia faafuluina e le Atua, faafulu segaula le malietoa, le tofa ma le uta, tapena ai lo outou sa, ia aua se manuia o Samoa. Faamanuia le Atua i le Itu Agai, le afioga i le Tama ia Tuilaepa, ia, e taulilia lava le faalogo atu i le tou femisaai i lenei taeao, na o matou nei e fou mai. Ia ae atonu foi e aoga matou, matou lea o le a vaovao misa. A o au ou te le fiafia i le misa, leaga o au e lelei ou lima. O le mea lena ou te le fiafia i le misa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Sui Fofoga Fetalai. Faamanuia le Atua i Matagaluega uma o le Malo, Taitaiulu. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Faamasino Sili, Vasega o Faamasino, ia a lau Afioga foi i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma le mamalu o le Faamasinoga mamalu. Faamalulu atu, talitonu ua alu alu lava ua misi outou ae leai e le galo. E le mafai ona galo Afia i si ona vao. Faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i le Fonousu a Samoa. Ia o se leo lena o Vaisigano Nu.2, ia ola lou faatauvaa. Faafetai. Saunoaga matagofie Vaisigano 2, ou te faamalo atu i lou tapena faafefine toaga. Ma lau tagati'a i le Maota Fono o Samoa ua logo faavaatutui ai le Palemene ina ua e suefuefue le tai o Atoa, ma ua e faaeva foi pasina faaeva pausi i lau faatamasoaliiga. Faamalo le sauni, faamanuia atu le Atua. Pau lava si vaega o le saunoaga e faamalulu atu ai i le sui usufono, leai e le i pisa le tatou Palemene, o uiga lava lea o mea o vaega o le Palemene nei, ia e faapena lava ona fefaliai taofi. Ae faafetai mo le lauga matagofie ma le tootoo o lenei vaega o le tatou Fono. O lo o tatala pea le avanoa mo nisi o sui usufono. Manatu e le o toe tele ni a tatou sui usufono, ia ae faapea foi sui o le Komiti o lo o totoe. O lo o tatala atu pea le avanoa i nisi sui usufono e fia saunoa e tusa ai o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu ua tutulai mai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le matua o le Usoalii. Ia, saunoa ia lau Afioga ua avanoa le Maota. E manatu o lou taimi tonu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo lenei avanoa faaauro toina mai mo lenei usugafono, ia se i molimoli se leo o si ou itumalo e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea ua faataoto nei i le Laulau-a-Fono. Ae o le a ee pea ia sina le manuula i lona fata, aua e faigata paia sauoo o le aso. Ua lalafo foi foe o le savili ina ua taoto le sologapeau. Ae ou te le i fouasa la le taaseuga o le teugatifa nai salifaavale, o le a se i muamua ona momoli le i'a lautua i le ufimua ma ou muai lalagi le tai fausa, leaga e faigata paia apoapogata lea ua faalepa. Ou te faatulou atu i le afio i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ui lava e le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Palemia ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina, ae ua atoa aana i lo lua sa seelua i Afioga i Sui Palemia. Afifio Atisa o le Kapeneta, Afioga i Minisita, ae faapea foi le saofaiga i Sui Minisita. Ua mamalu foi le la talaga atoa i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, afio le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. O lea ua atoa ma utu i maota paia ma mamalu o sa ma faiga i le afua mai i le malae na faufau ai le vaa o le malaga i le vasa ma le ala, seia paia le papa na laveaina ai le feagaiga o aiga. Siitia ia i paga o tupu mavae ma mauga le maualuga o sa ma faiga o tia na faufau e aiga, o le malae o le faautugatagi a Samoa. Aua e malae tauave Tiafau na utu ai loifofoga o le atunuu mo sona Malo Tutoatasi. Tulouna Lepea ma Vaitagutu o le malaefono e afio ai Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, afio Faumuina o le Tupufia, ae tainane tootoo fetalai e fa, Faleata ma ona gafa ma le saofaiga. Tulouna le afio o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa e tasi o Samoa. Tulouna le afio i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Tulouna le afio o Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Tulouna le afio i lau Afioga i le Faamasino Sili, afio le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le paia i le itutino o le Faamasinoga. Ou te faatulou foi i le tapuaiga o faaao o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa o faasisina faauuina o le talalelei i fatafaitaulaga e fia o lo o faafalelemalu ma faanonomanu aua le alofaiva o taitai totofi o Samoa, o lupe lava na faia mai le fuifui o itumalo e 51 mo ona upufai, aua se manuia mo ona tagatanuu uma. E le faagaloina foi le tapuaiga i le la ituvai, nai o tatou uso i Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota o le Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, Faatui o le motu, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. E faafeiloai atu lau Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma le Ofisa mamalu. E faapea foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega ma Pule Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Lea ua ifo i fogatia le tuamafa filimalae sa vaoeseese aua le tapuaiga mamana i faiva ma tiute o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, momoli lava le faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo ona ua afea lenei itumalo i lau faasoa. Ia ua tumatie ai foi lenei itumalo Aana Alofi Nu.4, aua mo le taimi muamua i lona talafaasolopito ua tofia i ai se tamaitai i le nofoa o le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise e laitiiti ai lava i le saofaiga o tamaitai o le Palemene 18 o Samoa. Faafetai mo le faaeaea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se laolao lelei lenei se i ou afe ane i si ou itumalo, lou itumalo pele Aana 4. E lagona pea lava lou faatauvaa ona o oe, i le susu o faasisina o le talalelei mai nai o outou faletua o lo o asamo atu i le Atua i aso uma ma tauasu le vai o le ola aua o oe Aana 4 ma sou manuia. Faamalo atu ma faafetai tele ona o a outou tatalo, e le gata a o tapena Samoa e tau faaae i le tai i le taimi o le faiga filifiliga ua tuanai atu nei, ae o lenei foi taimi a o tau sii le sa o Samoa mo ana galuega tau amatamata. O le mana o a outou tatalo e momoli mai e ao ae tuutuu mai e savili. Nai ou nuu pele Fasitootai ma Vailuutai, i le afio o le paia o le Aiga Taulagi Malae na lua, afio le Maopu o le Tuiaana ia Tuigamala o le ua na faalanu maaveave. Alaalatai oe le alii o Alaalatai oe le Falefitu, o oe o le alii o aiga i lo lua usoga o Tutuila ma Ape na e tai i Alataua. Ona ou oo mai lea i si ou nuu aulelei o Faleatiu, afio le Telemaana o le Tama a le Lagi, afio Feiloivao o le Maopu o le Tuiaana, alaalatai le alii o le Faleaana ia Talimatasi ma le mamalu i le Faleaana. E faapea foi si ou nuu pele ia Satapuala, afifio le paia i le aiga Sa Tuala o le aiga Faalagilagi, afio le afioga i le Saoalii, le afioga ia Tolepaialii, alaalatai lau fetalaiga i le Laau na fausia lau tofa Vaili ma le mamalu o le Faleaana. Ae le faagaloina Afia i si ona vao i le paia o le aiga o Valoaga i le afio o Tapaau ma Aiga, ia ma si ou nuu paia o Etena Fou. O paia ia ma mamalu o si ou itumalo o Aana Sagaeseese, faamalo le tauatai, faamalo le pale. Ae le mafai ona faagaloina le mafutaga a tina i afioaga taitasi, saofaiga a faletua ma tausi, le aualuma o tausala o lo ta itumalo, aemaise le malosi o le nuu i aumaga o alii ma tamaitai. O lo outou lagolagoina o lou nei faatauvaa ua faamautinoa ai le taua o le sao o tamaitai i upufai o Malo mo le Palemene mamalu o Samoa. E i ai se upu poto mai se tamaitai e suafa ia Maya Angelou e faapea, "Each time a woman stands for herself, she stands for all the women." So o se taimi lava e tulai ai se tamaitai mo ia lava, e tulai mo tamaitai uma. Faafetai le faaeaea. O le mea moni, e le mama ia te au lau faaaloalo lea, lea ua ou seei ai i le nofoa o le ta itumalo. O la outou puleto lea ua toto tetele ma ua ou talia faatua o eleele. Ua malie le fagaifoa, ua malie le fagailau, ua malie le faatolotologatama, ua malie le papaigalagala. Moomooga o le loto, ia umi le ola ae faatino le tautua mo oe. O lau tatalo faifaipea, ia manu faaifo mai lagi oa ma ou laueleele aemaise tamaoaiga o lou gataifale ina ia tofutofuola ai le itumalo mo ni manuia ua saunia. Lou itumalo pele, o lou nofoa lea ma le tofiga ua tu mai, fai lea mo lau tapuaiga. Ia, Aana 4, tuu maia laia o au, se i ou taina lau ti'a sa e suluina aua se ai mo le tapuaiga. Tama fanau uma a Aana Numera 4, Samoa nei ma atunuu e mamao, o lo o faafogafoga tapuai mai, alo ia i lau tapuaiga. Ae o le a se i molimoli so ta sao e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 lea ua lipoi nei i le Maota o Samoa. Manuia lau tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli lava le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, Pule Sili ma le aufaigaluega ona o lenei Tala Faatatau Autu 2025/2026 ua tapenaina lelei. Faamalo tapena, faafetai le tofa saili. E matua lagolagoina ai e lenei itumalo le Lipoti lea, aemaise se faamoemoega na tapenaina ai o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata ma le va o matua o le aso ma fanau o le lumanai. Faafetai foi i le Taitaifono o le Komiti o Tupe ma lou auvaa ona o se Lipoti manino sa outou lauliliuina i totonu o le 14 aso. Malo le tauatai, malo le tuuto o outou taimi ma outou taleni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le toe tau paopaoina faatupe o taulafoga, le taatiaga manino lea ua maea folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe ma ua tofu saunoa ma fetalai ai le tele o sui usufono mamalu ua maea atu. Lagona le agaga o le talisapaia i le faatulagaina lelei o le Tala Autu o le Tupe ona ua tai oooo lava lau faasoa i itutino uma o le Malo ma ona tagata. Iloilo atu ma le totoa i lau faasoa, talofa, ua leai lava se isi o galo, ua sopolia tagata uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le tagisa lenei itumalo, ae i ai nai vaega iti e fia oo i ai se leo ae o le aotelega ua faamalieina le loto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le faasoa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua lagonaina le tele o talosaga e tusa ma falemai i itumalo eseese, ae faapena foi se talosaga e tuutuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ona mo le silafia i lenei vaitau, e le o toe faaaogaina le falemai lea sa i Leulumoega. O le taimi nei ua agai atu lou itumalo ma nisi itumalo taulalata i le faaaogaina o le falemai lea i Faleolo. Peitai, e le o matua maua uma ai tautuaga manaomia. E manaomia le toe faatotoga ona o le taulaiga mo le falemai lea pe afai e tafa le finagalo o lau Afioga i le Minisita, e matuai latalata lava ma tali ai manaoga o Salafai. Lea na ou maua atu foi i le sui usufono na mavae atu, o latou popolega na, e fetaui lelei lava la Faleolo ia ma i ina i le taimi e taunuu mai ai se gasegase mai Salafai. Aemaise foi e feagai tonu lava ma le malae vaalele faaitumalo o le tatou atunuu i Faleolo. O a lava ni mea e tutupu faafuasei, falemai lea o le a mafai ona faasaoina ai se soifua. Ia tau lava ina tuu atu i ina i ou autafa. Ae le gata foi, e tuai ia o le ambulance, ae a faapea o le a se finagalo, taatia atu i ina, manaia mea na o helicopter foi ia medical, aua o la e i ai malae vaalele e faaee mai ai, ae ia laveaiina se soifua o nai o tatou tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia. Ia, o tatou aseta lava ia o lea e teu faavaitaimi, investments o tatou alo ma fanau, aua o le tatou lumanai lea. O le a se taimi ia faaoo atu se talosaga i nai vaega o la e moomia mo si ou itumalo, aemaise lava i mea tau faleaoga. Mo le silafia e lau Afioga i le Minisita, o le faleaoga o si ou nuu o Faleatiu, ia na aafia i le malaia. O le taimi nei, ia o lea lava e tagilima nai matua ma le afioaga i le toe tau faufauina, ae manatua ifo ita i lau faasoa. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, ua maua foi lava i le faalogo o le tele lava lea o mea o lo o tatalo ai nai sui usufono, o mea tau taligalu. O i ua iloa ai le suiga maaleale o le tau. I lou nuu lea o Magia, sa i ai le auala na ui mai e oso mai totonu o Faleatiu. O le taimi nei ua leai, ua aiai uma e le sami. E faapena foi i le faleaoga o si ou nuu i Fasitooutai, o lo o tausaili se mea e ave i ai ua sao ai le sami. Ia, tuu atu lava i autafa e silasila ifo i ai, aemaise o le vai e i ai le pitonuu lea o Tuvao i gauta o Satapuala, ia ua leva tele ona i ai le manaomiaga o se vai mama. Na oo i ai lau asiasiga ma ou iloa ai, ia, e manaomia le vai. Tuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ia ona faaopoopo ai lea ma nai auala galue, ae fua lava i lou taimi ma lau galue. Ia, le Minisita o Eleele ma Fuafanua, faafetai lava ua ou fiafia ua ou vaai atu ua e tulai mai, ou te iloa o le a vave ona tali ai ou manaoga. Se taimi ou te oo atu e i ai le talosaga a si ou nuu o Satapuala, ia, e le na ma le laina, e le tasi se taimi ua talanoaina ai Satapuala i ona eleele. Ae avea ia lenei Paeaiga, ia o le a se i o ta talatalanoa ma se i aumaia se fesoasoaniga, aemaise o lou itumalo atoa. Ia, ona ou oo mai lea e faamuliga mai i le Minisita lea o Taaloga ma Alagaoa Fiafia o Tagata, lau Susuga i le Fesoasoani Toeaina, Tiakono Toeaina. Lea na maua lava e i ai le vaega o le seleni e tuu atu mo le atinaeina ai lea o mea tau taaloga i totonu o lou itumalo. Mo le silafia e le tatou Palemene mamalu, o eleele o Aana 4 na tutupu mai ai nisi o avefua sa faalauiloa ai foi Samoa i atunuu i fafo i faagatama, e le gata i le lakapi, ia ae o le faalagamaea lea o le fusuaga. E le na ma le laina, ia o lo o ma galulue nei ma le Afioga ia Faumuina David Tua mo se poloketi ina ia faufau ai se tulaga faapea. So o lea ua ou faalogoina i nisi talosaga ae le o i ai ni coach. A o au, o lea ou te manao i se fale ua i ai ou coaches, ua amata ona tapena, ona o nisi o tamaiti, ia silafia lava e le tatou Palemene nei, e vaivai i totonu o potu aoga. Ae pei o le taleni, ia o i la lea e amata ona atinae mai ai aua foi se manuia o nai alo ma fanau o si ou itumalo. Ia, tuu atu lava i autafa o lau Afioga i le Minisita, a tau ane lava i ai lau silasila, viia le Alii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona ou aluloa ae fia momoli lava sau faafetai i le Afioga i le Minisita talu ai Honourable Toeolesulusulu Schuster, o se tamalii sa seei mai i le nofoa o lenei itumalo i le Paeaiga 17. Ia, faamalo atu le faatamalii a o tatou alofaiva i le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai atu mo au galuega lelei sa e tausia ai le nofoa o lo ta itumalo, o lo o sisila le lagi ma e manatua pea. Aumaia laia o lou faatuatuaga i lou tuafafine e faaauauina le tautuaina o la ta itumalo mo lenei 5 tausaga. Ia togo se moemoe fou mo lau Afioga. Ae ou te le faagaloina foi lou fia faafetai i nai ou tuagane vaeane suafa sa matou tausinio i lenei faiga filifiliga, lau Tofa Tagoiaega Maotua, lau Tofa Sevealii Taulalo Valuniu, ma lau Tofa i le Matua Lasei Sione. Faafetai le taalo faatausala, faamalo le faauta. O au nei o oe a taeao. Ua sao lava la outou filifiliga sa ou augani atu ai, omai e momoli la outou feagaiga i le Maota Fono o Samoa, ia ona omai lea e uli atu i i i le tatou, ia ma lagolago le tatou faamoemoe, toe togo malama mo se aso fou mo outou. Ia, sou pauoloe ma sou gafa ou te malu ai, le paia i le Aiga Sa Malietoa ma le alaalafaga o Usoalii, alaalatai Mago ma Luasiufanua, faafetai i lo outou alofa moni i so outou tama taumanava ua faaeleelea ona o le tautuaina o se faatauvaa. Faafetai tele mo lau tapuaiga, agalelei atu le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o ituaso lava faapenei, moomoo ai lava le loto, ta toe fia vaai atu i nai matua ua pasi atu i le isi itu o le veli, se i tau faainu i faamanuiaga sa latou fafano mai a o soifua mai, a o faia pea le tautua punouai e aunoa ma le faatalitali i se taui. Nai ou uso ma tuagane sa lalago mai le amataga o lenei savaliga, o le igoa o le toga a le taulagi o le Si'imatuu. Ioe, na sii ma tuu, sii ma tuu lenei faamoemoe ona o le soua ma le galuā. Peitai, ua māmā avega sii i lo outou taupati mai. Ui lava i le faigata o ala na uia i le ea ma le vasa, ae sa outou tilitili alo mai ina ia tau manuia lenei faamoemoe. Toe faatutumu e le Atua a outou ato. Nai ou tau aiga, uo pele ma mamā e i mafutaga i faiga pisinisi, faafetai le lagolago mai i so o se auala, e le o auaoa le lagi. Tama fanau e o si ou itumalo i so o se tafa o lenei lalolagi, faafetai mo lo outou faaeaea. Faafetai mo talosaga ma tapuaiga i tinā ma tamā matutua, sa ou lagonaina le mafanafana o a outou talotaloga. E le faigofie ia te au lau tapuai aitaumalele ona o lou lotonuu, ae sili lo outou amanaiaina o lou nei faatauvaa. Faamanuia atu le Atua. Ae ou te le i nofo i lalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faafetai faapitoa i si ou toalua ma si au fanau. O lenei ala faigata sa tatou uia, ua taunuu i lona lafulemu ona o le mamanu sa e tapenaina. Sa e foeina lo ta sa i lau faatofalaiga toafilemu, aemaise taimi o le soua ma le galuā o le savaliga. Ou te faafetai i le Atua ona o oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamuli ma le ai se faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao ma le Ofisa mamalu, ona o tapenaga lelei a o alofaiva le Palemene mo lana Fonousu. Faamanuia le Atua i lau Afioga ma le Ofisa ona o auaunaga lelei tapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu i fanua se faatautaiga a numera 4, a o se gagana ua le tautamalii i se faafofoga mai, a o le a foi sa outou silasila mai, finagalo malie faamagalo ita. Ae ui lava ina poto le tautai, ae pisi lava le sami. Agalelei le Atua i lau Afioga ia faatoaina lou finagalo aua le tausiaina o le nofoa o le Palemene o Samoa. Agalelei foi le Atua i le taputapuai mai o Lana Afioga i le Palemia i na atunuu ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina. Faaiu atu sa matou upu, e matua lagolagoina e lenei itumalo le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lo o ua talanoaina nei ma ona tulaga uma. Manuia sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa i le aso, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. E faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula o le aso, ae alo maia o tatou tala fou nei mai lau Radio Samoa. Ua tuuina mai nei le auaunaga o le soifua maloloina le lisi o nofoaga ua manatu i latou o itu ia na amata pepesi agai ai le faamai o le misela i totonu o le 3 o aso. O nofoaga nei ua taua o exposed sites. I tua o Nelson ua faamaonia o le Victor's Cafe i Bridge Street i taimi o le va o le 6 i le taeao agai le 4 i le afiafi o le aso Lulu 15 o Oketopa, o le aso Tofi 16 o Oketopa mai le 6 i le taeao agai le afa o le 3 i le afiafi, ma le aso Faraile 17 o Oketopa mai le 6 agai le afa o le 1 i le aoauli. E pei o taimi ia o lea faaitu, na i ai lea tagata ua aafia ma ua maaleale ai la le toatele sa i ai i ia taimi. Ma ua fautuaina e na i ai i lea faleaiga ina ia mataituina tulaga o le latou soifua maloloina ma ia faafesootai ane le Healthline. O se faleui tulou i Curban Lane ma le faleoloa o New World i Gloucester Street o nisi o nofoaga o lo o i Nelson, lea ua faamaonia mai foi e le auaunaga. O lo o tuuina mai le Blue Bridge Ferries mai le va o le 2 agai i le afa o le 5 i le afiafi o le aso 3 o Oketopa, e ui o lo o tau faamautu mai po o se vaa laupasese po o le auala e malaga ese atu ai, vaega o le Picton Terminal. O Manuatū, Aukilani ma Nelson faaitu ua faamaonia mai le maua ai o tagata ua aafia i le faamai o le misela e pei ona faamautu ai le toafa. A ua lapataia nei la e le Soifua Maloloina le mamalu lautele ina ia mataituina lelei tulaga uma o lenei faamai. O auga e aofia ai le tale, fiva, tafe le isu, o le mumu o mata. Ua fautuaina foi, afai o i ai ni auga o le misela ua faalogoina, ona malōlō lelei lea i le fale ma valaau ane le fomai mo se fesoasoani. E toatasi se tagata ua faamaonia mai lona maliu i se faalavelave tau taavale e aofia ai se pasi laupasese e alu i le uila po o se electric bus ma se taavale laitiiti. I se ripoti mai le New Zealand Herald na mū ia taavale e lua ina ua lavevea ma faapea e fai lava sina matautia o lenei mū. Faamauina na tulai lea faalavelave i Tamaki Drive i Parnell, ma o le taeao nei na faamaonia mai ai e leoleo le maliu o le tagata na aafia i lenei faalavelave. Taua e malu o le Malo se mataupu ua molimauina ai le mafatia o le toatele. E tusa ai ma lea mataupu e faapea na lavevea taavale, ma o le tamai taavale e foliga na mamau i lalo o le pasi laupasese i le taimi na aafia ai, a o le i sasao ane le afi ma faaleaga uma le taavale. Faamatala e molimau na iloa atu lava le afi ua sasao ane, e ui i se mamao sa o latou i ai. Taua e 3 agai i le 4 mita le maualuga na oo i ai le sasao o lenei afi. Faamaonia e le sui o le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, le Assistant Commander Chris Lind, e taunuu atu le latou vaega o le Tinei Mu ua matuai faatamaia lava ia le pasi ma le tamai taavale. Na ia faaalia le toatele o tagata na avatu i le falemai, ma e taua e toatasi o lo o i se tulaga tigaina. O lo o tapu ona uia e nisi lea faaitu ona o tulaga o le lē saogalemu i itu o le soifua maloloina ona o tulaga o le i ai le pasi laupasese. Talu ai o le maa e ola ai lea pasi o se lithium battery, e fai lava sina oona ma le leaga pe a oo ina faaleagaina, e aafia ma mama'i ai tagata. I le agai mai i le taeao na molimauina le faaaoga ai o isi o tuala mo ave taavale e feoaiga i le taeao e pei ona faaaoga ai le auala o le Shore Road, Remuera Road ma le State Highway 1. Ua tuuina mai nei e le sui o le pulega nuu o Ōrākei ia Sarah Powrie faamaisega mo aiga faavauvau ua motusia faafuasei i le mafutaga ma le ua aafia i le faalavelave matautia. O lo o faasolo suesuega a leoleo mo le vaega o le Tinei Mu e tusa ai ma lenei mataupu. I nisi o tala, e lata lava i le 100,000 tagata faigaluega a le Malo, public sectors, i le atunuu ua faamauina le auai i se tetee mai lea numera tele pe a ma le 40,000 agai i le 50,000 faiaoga, 36,000 o tausi soifua faamauina, ma le 11,500 o le toatele o tagata galulue i le auaunaga o le soifua maloloina, e pei ona i ai fomai sinia, fomai nifo, ma e o lo o galulue ma tagata nuu lautele, po o social workers. O lenei tetee na tuufaatasia e iuni o le Public Service Association, New Zealand Nurses Organisation, New Zealand Education Institution, Post Primary Teachers Association ma le Association of Salaried Medical Specialist. E tele aoga o le atunuu o lo o taofia mo le aso, o togafitiga ma taotoga ua tolopo atu nei talu ai lenei fuafuaga tele. Ae ui i lea faatinoga ua upuia e le Palemia Christopher Luxon lenei tetee, ua ia faapea ua na o se faatinoga faapolokiki ia gaoioiga. Ma ua tali le Taitai o le Itu Agai ia Chris Hipkins i le lē amanaia o le savali a nei tagata faigaluega, ma ua le taga'i lava le Malo i se taumafai mo se suiga fou. Mai tala mulimuli ua siitia nei le tulaga o lapataiga mo le atunuu i le loulouā o le tau, mai le lanu moli agai i le lanu mumu i le tele o faaitu o le atunuu. Lipotia mai le 150 kilomita i le itulā le saoasaoa o le agi mai o matagi i le vaega uma o Canterbury High Country, o Kalaisitete ma Canterbury Plains o le a fetaia'i ma le oo atu i le 130 kilomita i le itulā o matagi malolosi e oo mai i le aoauli nei. Wellingtone ma Wairarapa o Saute o Carton o lo o faatumauina pea lo latou i ai i faatulagaga lanu mumu, talu ai le fetaia'i pea o ia itu ma le loulouā tele o le tau. Ma o lo o vaaia le lapataia pea i le agi o savili ma matagi malolosi pe a ma le 150 kilomita i le itulā le saoasaoa mai le aso e oo atu lava i le itulā e 8 i le afiafi. Ona o le loulouā o le tau ma le malolosi tele o savili ma matagi o lea na lipotia mai ai i ripoti a le New Zealand Herald, le silia ma le 100 o faigamalaga o faalotoifale a le atunuu po o domestic flights ua le faataunuuina. Maua foi e i ai ni solo tetee na fuafua mo sui o le New Zealand Education Institute i Wellingtone, Wairarapa ma Canterbury ua le oo po ua toe tolopo ona o aafiaga o le tau. Ua i ai nei le faaitu o Canterbury i Poloaiga o Faalavelave Faafuasei ma ua fautuaina tagatanuu ina ia nofo lelei i fale ma ia taumafai e alofia le soona feoai ina ia mautinoa lelei lo latou saogalemu. Ua tele maota ma laoa motusia eletise o itu ua vaaia le pauu ai o laau ma le lē saogalemu o auala mo le feoaiga talu ai le loulouā tele o le tau. O tatou tala fou na mo lenei itulā o le aso, faafetai faafofoga mai, tofa soifua. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tulaga o tupe a le atunuu lenei, aua o lea ua sui le faigamalo. Financial position a Samoa. A tali mai le Matagaluega o Tupe, o lo o lelei atoatoa, lelei atoatoa. Sa ou fia fesili foi la i le fesili lena i le aso, Komiti o Tupe aua o lea ua sui le faigamalo. Peitai ane, ia o lea ua maua, ia o le Tala o le Tupe Faaauau o nai vaega laiti mai le taimi foi o le Sao Faapito ma nisi o lena vaega, ia lea ua tatou faaauauina. Ia, o le a le afaina lea itu. Ae i le mea lava tau le Tala o le Tupe, e tolu ona vaega tetele lava ia e aumai. E masani lava la i le taimi faatoa ou sau i le Palemene, na o le Tala o le Tupe ou te faitau ai ma le lauga a le Minisita o Tupe. Ae i ai le tusi taua lena e tolu ai tusi, lea e faaigoa o faamatalaga o fuafuaga mo tupe a le Malo, lea e faapapalagi o le fiscal strategy. O i ina tonu lava e i ai le aano o le Tala o le Tupe. O le ala la lea sa ou vaai muamua i le tusi lea, pe i ai ni suiga e i ai ni faiga faavae ua sui mai ma le taimi na faafoe mai ai e nisi o faigamalo, le HRPP ma nisi, le tele o faigamalo ma le tuanai. Ae faafetai o lea ou te matauina faiga faavae lava ia na sau ai lea e mulimulitai ai lava. Ma i lou talitonuga, a sosolo ai lava le faavae lea, e leai se afaina. Aisea? Lea ua 20 ou tausaga i le Palemene. E leai lava se tausaga mai na tausaga sa faapea ai ua faaletonu le tatou Malo i mea tau tupe. O le tatou Tala i le Tupe, o lo o sau ai le faaupuga matagofie, faapea e ono ni aitalafu tetele na totogi i totonu o le vaitau lea 2001 seia oo mai i le 2025. O nei lava mea o aitalafu, sa ou faalogologo pea i le tele foi o saunoaga ma faitioga, upu e fai i aitalafu. Ae mo le silafia, ina ua tutoatasi Samoa i le 1962 mai ia Niu Sila, o Niu Sila foi ia o se atunuu vaivai, e le o se atunuu malosi i lea vaitau. Tutoatasi Samoa, leai ma se mea e tasi, leai ma se mea e tasi. Tasi lava le mea lelei na faia e Niu Sila e le galo, faatuina le Kolisi o Samoa. Ia ma nisi foi o auaunaga. I le latou talitonuga, faaaooga tama fanau a Samoa e tautuaina le atunuu. A o mea la ia e tau o le infrastructure, le faagaoioiga o le atunuu atoa, sa taatia mai lava i o tatou tuaa ma i tatou na faaauauina le Malo lenei. Ou te sau i le Palemene i le 2025/2026, na o le 300 ma ona tupu miliona le tupe maua a le Malo lenei, tupe masani, 2006. Na o le 300 ma ona tupu miliona le tupe a le atunuu lenei na maua. Na sau ai lava, oo mai le 2010 ua siisii i luga. Faatoa oo mai nei i le 2011, 12 ua oo i le 500 miliona. Oo mai le 2020, 2021 ua 800 miliona. Ua faatupulaia aitalafu i lana tupe maua. O aitalafu, a e talanoa loa i aitalafu, e lua ituaiga aitalafu. O le aitalafu o le mea e tau o le consumption, aumai e faaaoga e faatau ai meaai, faatau ai mea faapena, totogi ai tagata faigaluega. O le aitalafu e fai ai le atinae, development. O le taimi e aitalafu ai Samoa e faaaoga i mea ia, consumption, ona popole loa lea o le tagata, ona iloa loa lea ua tele le faaletonu. Ae afai o aitalafu ia na fai mai taimi lea mo le atinaeina o le atunuu, e leai la se mea tatou te popole ai, aua e leai se mea e tua i ai. Lea la, a lea ua tatou vaai, ua fua mai. Aisea? E le mafai, le mafai mai le fia sefulu o tausaga lenei o i ai se tasi se masina a o se tausaga faapea ua le totogia aitalafu a le atunuu lenei. Leai se lipoti faapena o i ai. Totogi mai lava i tausaga uma e oo mai le aso. Lea la ua omai, ua maea nisi o aitalafu tetele sa togitogi mai lea vaitau. O le aitalafu mulimuli a le atunuu lenei, 2016, 15, 16, lea sa fai ai le fuel tank i o i Sogi ma le upgrade ina o le malae vaalele. Lona uiga, mai lava i le 2016, e le toe faia se aitalafu a le atunuu lenei. Faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, e pau lava lea ina ne i… o lo o malie lava i le faalogo, so matou faalogo a o le faafofoga a le Palemene, a o si mea e fia faasao laitiiti lau Afioga. O lea sa amata le saunoaga i tulaga o faiga faavae o le Tala o le Tupe, ia po o le fiscal strategy lea e i ai. Ia, o le tulaga lea ua i ai le suiga, taunuu mai le faigamalo ua latalata i le 50% ia le aitalafu mai tatou GDP. O lea ua oo i lalo i le 40% ia i le matau atu. E oo foi i le tulaga o le tatou deficit sa i luga atu o le 4%, latalata ua oo mai i lalo i le 3.5. O le tulaga lea. Ia e eseese foi le talitonuga o faigamalo i nei mea o aitalafu. Ia ae pei o le agaga lena e na ona tulaga, ia e eseese lava talitonuga. E i ai foi le talitonuga a isi faipisinisi, a e aitalafu, ia pei e faapena. Ioe, e tilotilo i le e le gata ia gafatia totogi, ae lelei mo le lumanai. E faapena, ae taatia mai le faiga faavae i tulaga o aitalafu, aua o le mea moni lava lau Afioga i le pale mai le faigamalo, se taimi saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, ia feoloolo nai tausaga e le i toe totogia aitalafu. E i ai nai tausaga i luma atu, ou te le o iloa po o pe fia, e le i totogia aitalafu. Ia pei e faapena ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ia o lea foi ua saunoa atu le Minisita e tusa foi o vaega na oo i ai lau saunoaga. Ia faaauau mai le saunoaga. Lau Afioga muamua, ou te manao e aumai tausaga ia e le i totogia. E i ai tausaga e le i totogia ona o le Koviti. E le o se manaoga o Samoa, o le manaoga o le World Bank ma i latou na aumai aitalafu e le na o tatou. Ae le i manao Samoa e misi se totogiina o se aitalafu. Faamautu mai. O le mea lea o le 50% e faiga faavae, o le mea na fai e le HRPP ma i Ia, latou. faamalie atu i le sui usufono mo Faleata 3 se i toe tulai mai le Afioga i le Sui Palemia O le se i uiga tali le Malo. lena, o le saunoaga a le sui usufono, i lenei Maota, sa lelei, sa lelei totogi mea uma. E pei na ona faapena atu ina ne i faafogafoga le atunuu faapea mai, o la e sa lelei lava. Leai na i ai nai faaletonu sa matou taumafai foi, ia ae sa manaia lava. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea tatou te talanoa i mataupu e le malamalama ai le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. E lelei pe ana tapa se fautuaga mai outou officials ona outou malamalama ai lea i mea ia e fai atu ai. Ia, o lea ua maua atu e le Nofoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lea foi ua maua atu ia o lo o e faauilavea agai i le faauilavea a le Malo, ia ae te le o faauilavea agai i le sui usufono o lea e saunoa. O le mea lea, ia onosai mai o lea se i taumafai atu le tali a le Malo, o lea foi ua maua atu lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. E pau lava lea, ioe, o lea lava e mo faiga faavae le tusia sa tatou omai ai. A 100 faauilavea, e 101 tali a le Malo. Pe matou te le malamalama, matou te faatuatua i le Atua. O le malamalama sili lena. Ioe. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Ko e Fetalai. tali atu lava, o lea e i totonu i i mea ia. Ia. O le o le o le vaega na oo i ai le saunoaga a Faleata 3, ia o lea sa maua atu lou finagalo sa lelei ma ma i ai faiga faavae. Foliga mai la o lea e maua atu e le Nofoa lau saunoaga, o lea lava e sosolo atu foi lea vaega pe afai o lo o lelei faiga faavae ma vaega na. E pei o le vaega lena o lea e saunoa atu ai le Afioga i le Sui Palemia e talifuaitau ai i lou finagalo na faaalia. Ae ui o lea, o le a maua le atoaga pe a tali le Malo, ae faaauau mai le saunoaga a Lau lau Afioga i Afioga. le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa? Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Malie le finagalo o le sui usufono mo le faasaoina o lou avanoa. Ia, faafetai mo le avanoa. E lagona lava le faanoanoa i lafoga fai mai e le malamalama. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua ou tulai mai i le 2021, tofia foi au i le Minisita o Tupe, sa ou tapa le alu agai i tua o aitalafu ma lona totogiina. Mo le silafia e le tatou Maota, amata mai aitalafu i le 1999, faatoa mafai ona totogi aitalafu i le tausaga 2016. O lo o i ai faamaumauga. Atonu o i ina e ao ona faamalamalama atu, ona o lea e saunoa ai le sui usufono e pei ona tulai mai. Ae lagona lava le faanoanoa. ma taumamaina fai mai e le malamalama ia le Afioga i le Sui Palemia ia ma le Minisita o Tupe. O lo o saunoa le Minisita. Ia, a o le matou tiute lena e faamalamalama atu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa lau Afioga i O le Minisita lea o e Tupe. aumai mea ia i totonu o le tatou paketi. Se i onosai mai lava lau Afioga i Afai le e le e ese mea ia e aumai, lona uiga e aumai mea pepelo i totonu o le Palemene. Se i onosai mai lava lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o tuu atu le avanoa i le sui usufono leaga o lea ua o lea lava e te faauilavea agai i le faauilavea a le Malo, o le a tauau ina soli ai ma Tulafono Tumau. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Faleata e faaauau lau saunoaga. O lea ua tali manino le Afioga i le Minisita o Tupe pe a tatou o la i tua i le vaega lea, ae maua le atoaga pe a faapea e tali le Malo i tulaga uma ia ma le agai i tua o tupe a le Malo. Faafetai. E ala ona ou talanoa i mea ia, o lea e sau i le tatou tala saunoaga a le Minisita o Tupe, aitalafu. Ae manaia la se i Lau oo i le Afioga i le taimi e Fofoga Fetalai, Ia, tuu e atu le ao pea avanoa i lau ona Afioga i le Minisita faamanino, o Tupe. ona o lea sa saunoa le Afioga i le sui usufono, fai mai e le i misi se tausaga na totogi ai aitalafu. Ae o le ala o lou tulai atu, ina ua ou tulai mai tofiga Minisita o Tupe, sa fai lau sailiiliga i tua. Po o anafea na amata ai aitalafu, ae o anafea foi na amata ai le totogiina o aitalafu. O faamaumauga na lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i malie le Afioga i le sui usufono se i alaala mai o lea o le a avatu le fesoasoani atu le Nofoa. Leaga o lea na e saunoa e leai se vaega na misi ai se totogiina o le aitalafu, seiavagana le taimi lea o le Koviti ma le faamai. A o lea ua e fofoga maua mai oe le sui usufono mo Faleata 3, o lea sa fai le sailiiliga a le Minisita, a o le Minisita faatoa oo mai le 2021 le faigamalo. O lea la ua tali manino le Minisita, ae malie lou finagalo e maua le atoaga pe a tali manino lava le Malo i le tulaga lea, ona o le uiga o saunoaga ma upu na e saunoa ai, o lea e tulituli atu lava e le Minisita o le a aumai faamaoniaga o le vaega lea ona sa alu i tua le sailiga. O lea foi la e vasaga ma lou finagalo lea sa i ai, o lo o agai lava le Malo i faiga faavae e uiga i tupe a le Malo. Ma le agaga faaaloalo, masalo o lea ua faaiu atu ai lea sauniga, ae saunoa ia i se isi vaega o le saunoaga. Lau Afioga faafetai tele lava. E le faafoia lau tala leaga e sao lau tala. Ae lelei pe a saili mai pea. E le tasi se aitalafu a le Malo, e anoanoai aitalafu. Ma e i ai mea e tau o grace period. E i ai tausaga e faamatuu mai e le Faletupe o le Lalolagi, grace period faatoa amata ona totogi i lea piliota i lea piliota i lea piliota. O le uiga o le tala na fai atu, e le i misi, e le i default, e leai se lipoti leaga o Samoa i le le totogia o sana aitalafu. Ae ui i lea, ia o le a faame'i i le isi vaega. Aua a tatou tilotilo Lau i Afioga i le aitalafu, Fofoga ona Fetalai, tilotilo lea i faiga pe maua i se atinae. avanoa. Ia, O lea ua fai mai le SOE, se i malie lava le sui usufono mo Faleata 3, se i tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. A tatou o i fiscal rates, 50% o i ina e tapu ai. Matou oo mai, ia ua oo lava i tumutumuga. O le a le mea na ave i ai le faamuamua? A lea sa ave le faamuamua i le totogiina o aitalafu. Fia la lea ua i ai nei? Mai le 50% agai i le 20+%. Ia, o le galuega lena a le faigamalo, na ave le faamuamua. Ma le faaaloalo. Faafetai. O mea ia o rates, fiscal rates ia e tau atu e taatia atu i i, o mea na fai e tatou. Sa 40%, 50%. E i ai le vaitaimi o le 2016, 17, 15 agai i tua, na ova i luga, ova i le 50% aitalafu. Aisea? A moomia loa e le atunuu se mea e tatau ona fai, faatino, fai loa. A o le mea ia, e pei o se tapulaa lea e seki e tatou mo tatou lava. Ae i ai le taimi a moomia, o lea e te silafia, o le atunuu lenei, mai le 20 tausaga lea ua i ai ma tua atu, e fia afa, tsunami, mea faapena, e toe set back ai, e toe faasolomuli ai le tamaoaiga o Samoa i le tele o taimi. O fea e tua i ai? Mea ia. E ui i lea, ona ou oo mai lea i lau Afioga i le mea lea, le isi faafitauli lea e feagai ma tatou i le taimi lenei. Sa ou faapea e aumai le Tala o le Tupe i le address lea, o le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga. O lea ua pepese ma le inflation rate, ua pau i lalo i le 2%, 1.8%. E faafefea ona talitonuina e lou tagata lenei ituaiga maualalo faapenei o le inflation ae alu i luga le tau o le soifuaga? E le mafai ona tupu se mea faapea, seia vagana o lea ua tatou agai i le mea e tau o le hyperinflation. O le mea e tau o le hyperinflation, ua alu i luga le tau o le soifuaga, alu ai i luga ma le GDP, ae pau i lalo le value o le tala, le value o le tatou tupe. O le uiga o le faamatalaga, o le pusamoa lea sa faatau i le $50 i le 2021, lea ua 100 ma ona tupu i le 2025. O le value la o lau $100 i le 2021, ua matua le toe tutusa lava i le 2025. O lea ua e alu atu nei ma le $100 lea i le taimi lenei, ua le lava ai le pusamoa. A o le 2021, na e alu atu ma lau $100, maua ai le pusamoa, taga alaisa, falaoamata, agiagi, totoe ai ma lau sui. E faapefea la ona faapaleni mea ia? Ou te manao la i lau Afioga i le Minisita se i faamalamalama mai ia i matou nei e le lava le malamalama, pe faapefea ona tupu lea mea. E faapefea ona tatou pese ua pau le tau o le soifuaga i le inflation rate ae alu i luga le tau, e le na o tatou. O le isi mea aupito sili ona le taliaina e lou sui usufono, o le tau o oloa ma mea ia e maua i totonu o le atunuu. Tau o i'a, tau o talo, tau o tamato, kapisi, ua tai fia 100% le increase o ia mea. Ua upside down le mea tau o le inflation. Ua taugofie le mea mai fafo, le tele o, ae taugata le mea e maua i totonu o le atunuu. Oloa i totonu o le atunuu. E faapefea ona fai? A e alu atu e faatau sau fish and chips i le taimi lenei i tai, ae aumai lau fish and chips ua aumai le i'a mai Niu Sila. E fesili lea, e faapefea tatou i'a ia mai le maketi fresh lea tatou te ai ai? Fai mai, malie a e manao la i le i'a lena, e taugata. E sole, e faapefea ona fai e tupu lea mea? But that's a reality o le mea lena o lea ua tupu nei i le taimi lenei, i le taugata ma le le gafatia o le tau o le soifuaga lea ua i ai. O le isi vaega sa ou naunau e oo i ai sau saunoaga, o le isi faafitauli ogaoga lea ua feagai ma le atunuu lenei, o fualaau faasaina, drugs. E tou te fiu, tatou te fiu e atinae ma taumafai le atunuu lenei, a oo mai le mala lea, talofa ia tatou, talofa i tatou fanau. Ua tatau ona fai se fofo, ma ia matua fai se fofo ogaoga e mafai ai ona foia le mea lenei. E tatau ona toe ave se malosiaga i leoleo, faamalosi a latou mea nei. O le Tulafono ma faasalaga, matua tele le faaletonu, tele le faaletonu. E leaga le o atu lava loka atu ota toe feiloai mai tua. E tatau ona set se minimum, tatau ona mandate se faasalaga o mea nei. A tatou vaai i le Malo o Fiti, o lea ua numera 1 nei i le Pasefika i le leaga i le mea lea o le fualaau lea. Toe numera 1 i le Pasefika i le faamai oti lea o le AIDS. Leaga e o faatasi mea ia e lua, e o faatasi mea nei. Lea ua tatou vaai ua sosolo i lalo i tatou fanau aoga. Sa i ai le manatu na faatu atu e lenei Itu talu ai, ou te toe lagolagoina ma toe ave i ai sou manatu, ua tatau ona fai ma manaoga. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ua tatou oo tonu mai i le taimi o le tatou malologa mo lenei vaega o le afiafi. Ou te faamalulu atu ai i le saunoaga a le sui usufono mamalu, o le a maua le avanoa pe a tatou toe foi mai i le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A young woman named Sherry was telling about her childhood. Both her parents worked outside their home from the time she was a very young girl. Her mother was an actress and was only interested in her own career and selfish ambition, so she spent very little time with her kids. Even when she wasn't working, this mother was away from home socializing. Sherry and her brother were left alone every day, so they got into trouble at a very young age. Their parents finally divorced, and her dad remarried. Sherry was a teenager when she overdosed on drugs and almost died. The next day, her stepmother, who was a very loving and wise woman, said this to her: "Sherry, how long are you going to use your past as an excuse for your life now? You can continue hating yourself and blaming others for the way you are, or you can choose to change." Well, that teenage girl chose to change. After finishing her education, she started her own business, and now she travels across her nation as a public speaker, to teenage kids, talking to them about their life choices. One person said, "Little people with little hearts live their life in little ruts, refusing to change anything in their little world." So when things are not the way we think they should be, we have two choices. We can keep complaining about them or start changing them. A wise man said, "Stop complaining about what you have allowed." Kind of like the old saying, "Put up or shut up." In other words, either do something to help change and improve the situation or stop complaining about it. We can light a candle or curse the darkness. God is just waiting for you to ask for His help to change your dark situation. But Jesus Christ can't help you until you ask Him to take charge of your life every day. If you keep shutting out His light and love, then your life will just stay as it is. Remember, if things don't change, they'll stay the same. It's your choice. Just think a minute. Hey! Hallelujah Worship Team, le pese ua whaingoina i au e loa e taulunga atu ai. E a le polokalame o le Think a Minute mo oe ma ua i tātou uma i le rei e fiafi o le aso tofi aso 23 o le 5 sino Oketopa 2025. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ua taulunga atu ai nā ma se tautua mo oe Samoa i le rei aso tofi le aso gagana ia o le tautamali i le tātou mafutaga e poto a le tautai ia e i ai le taimi e sese ai la na vaai alofa le Atua ma taitai atu lo outou soifua ma le vātuola i le aso fou a taeao le taualuga foi lea o le tele o galuega i totonu o nei atunuu o lo o tātou nopi ai ai ia ma ia maua pea le malosi o le tino faapea foi la le agaga i le paia le silasi o lo tātou atunuu. Se taimi ona suia lea o le nofoa tupena mai foi le sa o le afioga ia Lea Tauasavea ma le polokalame o le Gagaifo Faiva aua lava le tautuaina o le tātou atunuu seia ulia le itula e 7 i le afiafi a nanei. E mo le taimi nei, manatua ane au fualaau o lo o faia le malologa lea foi tatou fono a le Palemene i Samoa. Ia e matau atu tau siisii foi i luga. Ia o auga lea o le a foi o taualamaga ia o le Palemene o Samoa, o le taimi ua malu, ia o le taimi foi ia e siisii ai i luga. Atonu o le a maea ia se faasiligamalosi i le taumafataga e pei ona agai atu i ai. Ia ona toe maua lea o le taimi malu aua le maimoa ma le tapuaiga a lo tatou atunuu i atunuu e mamao, ia ma atunuu e fia. Ae manuia tele le ausiga o toe o lenei afiafi. Tatou feiloai ai ia taeao i le alofa o le Atua. Soifua. E tolu tolu i Matautu Ma le penisula mai Mulinuu Le tai tupito i Apia Si ou taulaga manaia E fepulafi mai i le sau O ata uma o fetu o le lagi E sulugia ai au masia uhani A o masavalivali Le masina sei e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie mama atene matama O loo sisiva ai ma pepese Matatala tukulele A o mae mane i lalo o le liu Na o au masia o pele. Nofonofo i Whanganui Le si taulaga o Samoa nei Ae manatua pea o Upolu O le igoa lea o si ou motu. E le mafai lava ona galo Le tafetafe malie o Vaisigano O loo nofonofo ai Tine ma tama i luga lona auala laupapa. Le masina sei e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie mama atene matama O loo sisiva ai ma pepese.